Vaurawng zun thil, vaurawng tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Nihin chun hi February thla ni 16 kum 2000 kum 25 si i tucaan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan kan program hi kan au cuahmah mi kha kan van peh rih ko lai i atu lio kan dirhmun cun a biapi cem i kan ruahmi kha hika Vaurawng ah hin kan van aupi tawnmi si. Atu kan ram kan kan miphun dirhmun a sining kan theih dihmi si. I kan ral kan tei khawh nakhnga dingah thazaang biatak tein kan chuah cuahmah rih khi a hau i cu kong cu tuzan zong hika ah han i Hakha biakinn khualipi lak khawh nakhnga ding hi ciammam tein rak timhlamh chung a hau mi si tikah a kenkip in thazaang chuah cio ka hau i tuzan zong hika hin CDF Hakha a bikin hika hauhanak cem kha a si i tu i khualipi laknak ding hi cu hika hin ka van pal lo si ahcun Hakha peng mi e lei in hika hin an hruaitu bik Pu Thawng Ling, cucun Zophei lei in Pu Mawng Sing nih an kan ṭhutpi khawh i an cung zongah khin kan i lawm i kan theih cio bantukin tu lio dothlennak hi can kum li lam kan van kal cang i supporter lei kap zong si hna seh, cucun tawlreltu lu le ban dirhmun i rian a ṭuanmi paohpaoh hi cu anmah an thabat le an retheih lawng si loin a phunphun in soiselnak le kha bantuk mawhchiatnak phun zakip tuar bu khan ngol awk a ṭha lo. Cuticun heh chet tiah ṭan ṭualmal kha bantuk zong kha i in chih ṭualmal kha a haumi si i a thazaang a pek cio khi kan hau hna. Bantuk ah nan lungretheihnak le nan tem nan tuarmi nan in khawhnak thazaang dihlak kha chuah peng chuah ṭualmal kha hau rih ko lai. Dothlennak rak thawk ka bantuk i lungthawhnak kha cu a um ti lo. Atu hi cu i hneknak lawng bak kha tang cang. Hi kan chim lengmang lungthawhnak nihin cun 10% tiang lawng thil a tuah tawn le thil pical paohpaoh cu a dang 90% hi cu i hnek buin tuah a si tawn. Cuti lawnglawng cun rian hi lim khawh le tei khawh ti a si tawn. Le tu zong hi i hnek bak kha tang cangmi si i ai hne kho deuh paoh hi tlang aunak le hruaitu lei kap zong siseh, a bikin ralram kalmi kan pasal ṭha hna ko hi an hnek an i hnek ning khi a fak khun i anmah pawl he tahchunh a si ah khan cun kan nih lei hna hi cu zaangdam tukmi kan si rih i hnek van i hnek ṭualmal kan hau rih ko hna. Nan cung cio ah khan kan i lawm le mipi zong nih khan thazaang pek cio kan hau. Kanmah zong mipi nih thazaang pek lo khan cun hi ti a thu i hnek awk zong kha a ṭha lo i cucaah cun share piaknak zong siseh, cucun hika tlang kan au hnawh chan cem cu zeitindah kum sawsawh khawh ve lai ti i mah le zawn cio i ti khawh tawk te kut rak samh cio, thazaang rak chuah cio kha Vaurawng nih kan ṭhut hnawh chan cem moral support le material support kan ti lengmang mi kha si. Thinlung zong in hetchet thazaang kan i pek a hau. Cucun an herh cemmi thilri kha kha khan thazaang kan i pek kha a hau. Cucu Vaurawng nih kan dir hnawh chan le kan ṭhut hnawh chan, kan au hnawh chan cem kha si ko ti zong kha rak kan theihpi cio u law si. Pu Van, thlacam ding nangmah ka van in sawm rih lai. Elo thlacam sih. Dawtu Pathian kan nih vialte kan Pa, na zaangfahnak na dawtnak kan cungah na hmunhter rih. Bawipa, vawlei kili a ummi Chin miphun hna cungah Bawipa na dawtnak nih bangin na tlanter peng na cungah kan i lawm. Nihin ni ah kan tonmi Rawng lei ah kan ralkap kan pasalṭha hna. Bawipa nangmah lamhruainak thawngin Bawipa teinak na kan pekpiakmi kan theih tikah na cungah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa pehzulh in Bawipa nangmah nih kan dirpi hram ko tiah kan in sawm ṭhan ko. Bawipa tuzan caan ah hika hin na fale hmang in kan miphun kong an chimrel dingmi kong ah hin Bawipa nangmah nih kan telpi law Bawipa chim sual rel sual um ai kun a thei a ngaitu vialte nih a ruahzia thiam i Bawipa duhherhnak Bawipa kan hmuitinh tu pial lo ding tein a theitu a ngaitu thinlung chungah rian run ṭuan ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a hram in a dongh tiang na kut thiang ah chaan in na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Te si milom pu van si hlasa tu kan nungak pawl hi an kan join te lai i atu thawngpang kan theih cuahmah mi kha a um ko. Atu i KKG area Kale le Kangaw karlak hrawnghrang thawngpang kan thei dih. Teinak Pathian nih a van kan pekmi thawngpang kan theih tik kan i lawm. Mah belte nunnak a liammi zong kha kan um hna i Kachin ram hna zong siseh cun i kahdohnak ah harnak thihnak lohnak a tuarmi khuami hna an thil tammi vialte zong hi kan philhpiak hna lo. Hi cu dothlennak kan tuah kan tuah cuahmah lio si caah khan Pathian min tein tuar khawh le bantuk lungcan i pek khawh zuam cio ko hna thlacamnak zong i bawm hna usih le thazaang tu i pe cio ko hna usih. Nunnak a pemi hna cu upatnak sang bik minung le minung kan i pek khawh bik upatnak a sang bik hi kan pek ko hna ti hi van van tenh ta zong kha ka van duh i si kan tuzan mah tuzan le thaizan hi rak timhlamh ciami a si caah hin hi kan tlang au mi hi atu i khualipi laknak hnga lak khawh te nak hnga ding i rak hrim chungnak thazaang rak funtom chungnak khi tu hi kan van au mi kha si i hi mah hi kan van ngol ta te lai i ni hnih zan khin cun atu i a linsa cemmi atu i Kalaymyo le Kankaw karlak karlak hrawnghrang i tu i kan ton cuahmah mi ca hin van tenh ta i kan tlang aunak topic kha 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 van mer ta kan hau a hau ding kan si caah khan khi zong ka rak thei cio si law ti zong kha ka rak chim chung duh i ti tuzan kan caan kha ka man kalpi cang lai hin kan si hlan cam ah ka hin Pu Thawng Ling kha ka van in sawm hmasa lai i nangmah le na zawn na dirhmun zong kha i introduce kha van i tuah pah in na lung um bia na ser na ser bia kha voi khatnak cu van kan chim phat ko law a hnu deuh ka second round tu ah khin biahalnak na um si biahalnak te hna ka van tuah te lai i nama kha upatnak he caan hmang ding ka van sawm. Siseh Dr. Boy, ka lawm tuk. I kei hoi na Vaurawng buantual i Vaurawng tlang aunak i ka vun ṭhut ve hi. Hika NA sport team kan president Pa Siang nih a ka chim ah hin ka lau pah i kan nu kha ka chimh i kan nu nih nangmah hna Vaurawng tlang aunak i ṭhut ding cu si kho lo. Thla tu biatak tein cam law ṭha deuh lai a ka ti i Ka timi cu Pathian sinah pei ka thlacamnak le miphun ca i kan, kan mitthli vialte a ka theihpiak le Vaurawng tlang aunak i ṭhu ve dingin caan ṭha a ka pek cu tiah ka ti i uh, ka hei chim duhmi cu kei ka ca hoi hna cun Vaurawng tlang aunak hi Chin miphun Lai miphun kan caah hi kan i zohthla bikmi kan ngeihchun vei kan kengruh bak khin an si i Vaurawng tlang a kan aupiaktu kan u le kan pa le hi Pathian mi hman bak nan si nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka vun chim duh i tu tuzan hoi hna ka vun tel khawh ve tikah hin a sunglawi khun timi te kha lawmhnak bia vun si seh law cun keimah hi theihhngalhnak lei ah ka vun kal ta lai i a ka peng i Haiphai khuami khi ka si. I atu i Kale Kabaw naih lei khi kan si. I kapani sakhan an lak hei timi Hmandaw hrawnghrang khi kan khuan nikhat lamkal a si i kapani sakhan hawina khi cu kan chu kan luhnak ngaingai a si i mah hrawng i ralkap khi an sual ngaingai khuaruahhar an si. Atu Pathian nih a kan zaangfah i Hakha laknak Program zong ah hin tukum hi kan vun i hmaithlakmi a si, a si bu ah khan atu Kale Kabaw hrawng sakhan tete kha kan ralkap hna nih an vun lak i CC hruainak CC phu kan ralkap hna nih KKG lei si hna seh macun kanmah Hakha CDF lei in kan ralkap minung 70 zong an i tel ti thawng kan theih. A dangdang in CC phu kan ralkap hna nih an vun doh i an vun lak thluahmah tikah khin kan i lawm tuk kum thar thluachuah Pathian nih a kan pek ti zong kha a lawmhnak bia vun chim ka duh i nan theih ciami te kha si ko. Hakha laknak ding ah hin Pathian nih hriamnam siseh zei timhlamhnak tete kha thluachuah a kan pek ti zong khin ka vun ruah i kan i lawmhnak hi a tling khun ti zong kha vun chim ta ka duh. Atu ka bia ka vun tan lai ka umnak hi USA Dallas ah a si i fapa pahnih le fanu pathum he atu USA Dallas hin khu kan sak lio te a si timi te kha theihhngalhnak lei ah a tawi khawhnak chung tein ka vun chim duhmi siseh law dothlan dothlennak lei he pehtlai in kei hi special case bantuk i biahal i bialet kho phun ka si lai lo caah khan a ruah nan ka thiam lai i dothlennak he pehtlai in ka siaherhmi te ka lung chungah a um balmi te kha tlawmpal te vun chim ta ka duhmi um i atu kum cu Hakha Rungtlang i hmaithlak kum Hakha laknak program don kan kal lai tiah Lailei kan ralkap hna nih siseh cun CC hruainak zong in program a vun ummi tete cungah khan tuzan hi tlangaunak a si bantukin mi Hakha tlang Hakha laknak ding caah hin CC chungtel kan ralkap ramchum ramleng supporter kan si ah kan dihlak ahohmanh Hakha hen kan i pehtlai lo ti hi um lo tein Hakha he kaa pehtlai lo ti hi cu Chinmi Laimi kan si ko ahcun kan lihchim kan si hnga. Hi Hakha laknak ding caah kei kai tel lo, kai pehtlai lo kan ti ahcun phundang in kan chim ahcun dalan kha kan si ko hnga, damiah kha kan si ko hnga i leirawltu SAC lei a ṭangmi kha kan si ko hnga ti kha ka ruah i Hakha laknak ding chan a biapi tukmi kan khualipi a si bantuk le a biapi tukmi hmun le hma a si bantuk tein ho nang hlei kei hlei ti um lo tein kan ṭanril kan ṭanrual ṭinak ding caah khan thazaang forhfialnak kha vun sawm le vun tuah ka duh ko i Hakha laknak ding caah hin a lam kip in kan ṭanrual hna a hau. Tuzan kan tlangaunak zong ah hin kan herhmi a biapi tukmi atu lio ah zian le kuan cawknak tete zong hi kan herh taktakmi si. Nan ti khawh tawk cio 50 100 tete a si zong ah nan ti khawh tawk cio kha mipi lei nih thazaang vun chuah ding le kut vun samh ding zong ah khan kan in sawm duh fawn hna ti zong kha vun chim ka duh i e kan dothlennak hi kum li a vun si cang i mipi hi kan moral a dong ngai ka ti lai cu an chim tawn lengmang ka theihmi ah hin mipi hi kan thazaang a zor ngai ti hi an chim lengmang i kei cu ka khuaruah a har i lai lei kan ralkap hna kan ka zoh hna tikah keimah ka theih khawh tawk ah hin cun Lailei kan ralkap hna hi ral hi an tei thluahmah, an thazaang a ṭhawng chin thluahmah, an i sersiam thluahmah i atu Hakha laknak ding program zong ah hin khi seihchiah hmuh kan ti lai cu khi mah le mah i zumhnak i bochannak thinlung an ngei bak ko ti hi ka hmuhmi si. Sihmanhsehlaw ramleng lei in maw khi tlang online ah pakhat pahnih tete khi mipi lei khi thathawh ti lonak lungdonghnak thazornak tete khi a ummi a um ti khi ka theih pah tawn te khan ka khuaruahhar ngai ngai i Laimi hi mi hi kan i kan ziam a si ko hnga ti hi ka vun khua hi a ka ruahter ngai ngai. Biaknak lei in kan chim zongah biaknak le uknak hi ṭhen khawh taktak cu a si lo ti kha nan theihmi si i kannih Laimi hi Zeilo crusade le camping khi aa ziak deuhmi khi kan lo i crusade camping caan ah hin lungthawh i heh tiah lungthawh phun deuh i lak i lam le soi le khi mah duh ning paoh i cawlcangh khi a hmangmi kan si natein thla hnih thla thum maw zarh khat zarh hnih maw a vun rauh tikah khi mah duh salam i a kalmi phundang kan chim ahcun khi piangsual kan ti lai maw piangsual lei phun zong khin aa lami khi kan um tawn tikah khin mah bantuk hoi hai ka tahchunh tawn i hi tluk in kan ralkap hna ka ti lai zei ka ti lai an an lung a dong lo khi raltuk zong an thiam chinchin tuai cung zong tampi an hmu ral hi voi tam tuk an tu ve cang CDF kan nau len si zong ah CNA kan nau len si zong ah an tha khi a ṭhawng chinchin. Sihmanhsehlaw mipi lei nih hin kan thazaang a zormi hi ka khua a har tuk i mah te zong hi vun i hrim deuh hna usih. Kan thazaang a zor ding a si lo. Atu kan dothlennak hi Bible bian kan zoh a si zongah a dikmi dothlennak a si ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Chikkhat lungthawhnak men in dohmi ral a si lo. Zei ka ti lai, Amos cauk chungah khan kan hmuhmi cu Dinnak cu a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko ti kha kan hmuh. I atu kan dohmi ral hi dinlonak in a kan uktu, hranhram in kan nuhrin covo a kan chuttu, tahchunhnak in kan chim ahcun nga khi cu ti chungah um dingmi in Pathian nih a sermi a si. Sihmanhsehlaw hranhram in a leng ah an chuah i thi lo le nung lo in an tuahmi kan tuah bantuk khi a si. Hi khi bantuk khin dingthluk lairelnak um loin a kan uktu, hranhram in kan nuhrin covo a kan lakpiaktu, a kan buarpiaktu, hranhram in thah le nawn a kan timtu ral kan dohmi hi mi hi a kan dotu hna kan ral hi Pathian nih dantat caan a phan a phak caan kha a si i kannih hranhram in doh le nek le thlanglamh a tongmi Pathian nih a kan huhphenh caan le a kan chanhchuah caan a si timi kha kei cu ka hmuhmi si. Cucaah cun hi kan raldohnak hi a dikmi raldohnak a si, a nak le a rang i thleidannak caan a si. Cucaah cun hi kan raldohnak in ahohmanh i phetchem lo tein le ahohmanh kei kaa tel lo ti lo tein hi kan raldohnak lungrual tein ṭangṭi rih ko hna usih law ramleng lei zong nih ngaihchiah suingun chawva kan si khawh tawk in ṭang rih ko hna usih timi te kha Dr. Boy a hramthoknak ah mah vial cu ka vun chim khawhmi si tampi ka lawm. Siseh, si kan i lawm tuk hringhran. Si, atu lio i rinsa ngai i a ummi kongkau zong tlawmpal naihniam deuh na si tikah na van kan chim chih khawh pah i si kan i lawm. Le si kan thinlung zong thika likap ah khin tu lio te cu a van um ngai cio. Le ral hi tei kan duh tuk cio teinak thawngpang kan theih ahhin cun kan kan tha hi a van tho deuh ngai than cio le si kan ralkap hna hi thazaang pek an phu ko dirkamh an phu ko. Lungthul hna hlah usih rak supporter supporter kan si kho dih san kan tlai dih timi hi kei cu ka chim lengmang mi si. Siseh si ahcun ka hin Sisalai Riva zong hi na man kan thutpi khawh le si nu deuh ah khan ka van sawm la le mah hi khawh khin voi khatnak cu ka van sawm cio ko hna lai le Pu Mawng Sing ka van sawm ve lai i nangmah tu nai bantuk khan nangmah leikap in kei man i theihternak zong siseh cucun na lung um bia ka van kan chim hmasa ding in upatnak he ka van sawm. Ok. Tuzan uh, Vawrawm zung thiang he tlang au kho ding i damnak he lam a ka hruai i ṭhu kho ding in caanṭha a ka pektu ka Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Kei hi Zophei ka si. Uh, Zophei ka khua Hlanphei ka si i atu no uh, America na he uh, Zophei Community of America kan ti i mah ka te ah cun a min te i president a ṭuan liomi ka si timi te kha keimah le rianṭuannak theihter te kha ka vun duhmi si i Indianapolis khua a sami ka si. Tuzan hi uh, tlan au ding Vawrawn zung thiang he tlang au ding a si ti i ka hawile nih an kan chimh i nangmah nih na kan ṭhupi le Zophei i Vawrawn zung thiang i kan i ternak a voi khatnak si i za thum za thum chung an ti rua ka ti. Mah hi tlang au ding kan si tikah nangmah nih rak kan ṭhupi hmasa ko zei khon si ah a rian ahcun upadi pe na si ko cu an ti i mah ca cu ka rak ṭhumi si timi te zong kha chin ka duh. Vawrong zumthian a kan hruaitu kan u le kan pa le kan fale upatnak kan pek hna. Ni dothlennak aa thawhka i nihin ni tiang cak lo tein nan au kho i nihin ni tiang kan ram kan miphun caah zan fatin chia nan au liangmang mi kan hmuh hna tikah upatnak kan pek hna ti zong kha chim ka duh. Cu lawng si lo i Lailei ah Nuhrin covo la ṭhan ding i a kan zuampiakmi kan ralkap CC ralkap vialte siseh, CNA ralkap siseh upatnak ka pek hna ti zong kha chim ka duh. Nihin kan topic ah luk hna usih law Hakha lanak ding caah timhtuahnak ti a si tikah Hakha lanak caah timhtuahnak a si tikah Kan mipi vialte nan lungre a theih cang lai, a ba zong nan ba cang lai. A, kan biahmaiṭhi ah Doctor Bawi nih a chimmi te kha ka uar tuk. I hneknak nih hi teinak a kan phanpi lai a ti. lungthawhnak i si lo i i hneknak i teinak a kan phanpi lai ti i atu hi i hne caan si. Kum li kan kal cang i tu hi cu i hne caan si. Na hneh lo le kaa hneh lo si cu teinak kan kan hmu lai lo. Mah ca cu i hneh cam ah hin nangmah le keimah hrimhrim hi hmai kan suam hau. Teinak hmuh kan duh si ahcun hmai kan suan hau. Jerusalem Jesuh a luknak kan zoh si ahcun lam hmete aa cip i zeitluk in dah a lungre thei lai? Lam hmete nih lam hmete kha zeitluk dah a phawrik lai? A phawrik tuk hringhran lai. Asinain mah tluk phawri i a kalpimi Jesuh kha Jerusalem a phanpi ah cu Hosanna ti i an don. Mah ca cu kan i hnek kho le tei kan riah kho si ahcun teinak alan put in Laitlang ah kan tlung te lai ti zong kha chim ka duh. Ramdang ah kan tuah khomi, ramdang ah kan si khomi cu fangkua fanghra kan thawh i kuan cawknak ah kan pek khomi hna hi kan tuah kho bik si. Zophei kan tho ho, me-eh kan tho ho, lotu kan tho ho, senthang kan tho ho, Mara lotu kan tho le i Hakha kan khualipi lana ding caah chuncaw funcia kan hau cang. Tu i chun chuncaw kan i funcia lo le tu i ready te kan um lo si ahcun kan kan ti cang lai kan ti tikah chuncaw lo i aa ti thiam lo. Mah ca cun nihin hi chuncaw fun cang si cang. Zophei pa na thawh ve ho, Lotupa na thawh ve ho, Senthang pa na thawh ve ho, Thlantlang pa na thawh ve ho, Hakha lana ding caah thawh cang hna usih. I hne cang usih. Hnehnak nih hi Bawipa nih kan bia Pathian hi zeidah ka fale an tuah i zeidah ka bawmh hna le ti ni chun nitlak zan khuade i a kan zomi kan Pathian si. Chin miphun Pathian biami kan si. Kan Pathian nih a kan zo peng ko. An i hne maw hne lo, tei an ria maw ria lo, lung lungthawhnak lawng i tuah an tuah maw tu hi tei ria can a si i hne can a si a kan ti i a kan ti can a si cang. Mah cu tei kan rial lai, kan in hne lai, teina alang kan thlaih kan thlaih hlan tiang Zophei Mara lo tu asa 80 khat vialte thaw cang hna usih. Tuan Hakha lana ding caah tei ria usih. Na ti kho tawk, ka ti kho tawk, ram le miphun nih a kan hel i Bawipa nih a kan he ti i ka bia ka dawm te lunglawmnak tampi ka nei. Si, si. Kan i lawm. Si, kan dok chim bantuk khan hika ramleng lei i supporter lei i hruaitu pawl zong hin nan nan cio cio vialte nan theihter dih si. Mipi nih khan duh ding hna thazaang man chuah lo tikah khin awlok a chon ning le si a vangh ning khi nan tuar cio lai i hihi atu lio kan ton cuahmah mi tlang hi kan au cuahmah kan kan phunphun in biuha phunphun kan suai ve mipi nih hin thazaang chuah khawh lai timi hi le cucu nanmah cio zong kha nan ton cio mi kha si ko lai ci atu bantukin lungthawhnak thazaang ci zeidang ti khom ti lo i hnek i hnek khawhnak thazaang hi he ti i chim cio kan hau ko i a thu mi tlang au mi zong si u si cucun mipi thazaang a thawh tu ding su hna seh i hnek cio bak kan hau ko le tei hrimhrim a hau mi kha kan mit ka kan hmai ka um ko cang caah khan a si ahcun Ka hin kan khual rak kan ṭhutpi mi Salai Riva hi tu hawi hnu na hong lut na lai hna ṭha dek maw? Si nangmah ka van sawm lai i na dirhmun atu kan van kha vai ah kan kan van in thei bak kan van in chawn ta ve lo tu na hong lut si tikah khan nangmah le kapin nangmah pumpak zawn kong chim awk a ṭha a ṭha mi si le van chim law cucun chim awk ṭhat lo si si le nangmah na lung um bia nangmah caan ka van pek ta lai upatnak ka van sawm. Ah, okay, ka lawm. Na biatu san ka ngah ve. Ah, ko hoi kan chim lo lai kei hi ko le thang si tia te. Ko hoi hin an thei dih ko lai tia ka zumh ca kha. Ah, Hakha hoi ka har pa kan ti lai ca. Ro Si kan si. ni si dia Hakha hi phung kan ting dih ca. Ni udo kan si tik hi mo. A ko long kan um lai long para long kan um zo phai long kan um santhang long kan um ne ting. အာကျွန်တော်ပထမဦးဆုံး message ချင်တာတော့အာ ကျွန်တော်အဖေကဟာခါခိုလွန်းတဲ့ဟာခါခိုလွန်းမှာမွေးတယ်ပေါ့ပြီးတော့ကျွန်တော်မွေးဖွားတဲ့နေနေကတော့ဘုံစုံမှာကျွန်တော်ခြေပြင်းလာတယ်ကျွန်တော်တက္ကသိုလ်ပြီးခဲ့တာကတော့ကျွန်တော်ပခုက္ကူတက္ကသိုလ်မှာပြီးခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီတော်လှန်ရေးမတိုင်ခင်မှာကျွန်တော်ဘဝကနည်းနည်းဟိုပါပေါ့ထူးဆန်းနေပြောရမှာပေါ့နော်2012မှာကျွန်တော်မန္တလေးတိုင်းလပခပေါ့နော်ဒီမန္တလေးတိုင်းလပခဆိုတာကအလေပိုင်းတိုက်စစ်ဌာနချုပ်ပေါ့ DSA အပတ်စဉ်အာ51တုန်းကကျွန်တော်ပထမဖြည့်ခဲ့တယ်ပေါ့ဘူလောင်းတင်တန်းအောင်တယ်ဒါပေမဲ့အဖေကမကြိုက်တော့ကျွန်တော်ပြန်လာခဲ့တယ်အဲဒီနောက်ပိုင်းကျွန်တော်ဒီတတော်ဌာနထဲကိုကျွန်တော်ဝင်နေပေါ့နော်တတော်ဌာနကိုကျွန်တော်ဝင်ပြီးတော့မှ2019မှာကျွန်တော်ပြင်ဦးလွင်တင်တန်းကျောင်းမှာပေါ့နော်အရာရှိတင်တန်းကျောင်းမှာကျွန်တော်တက်တယ်တက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တင်တန်းပြီးတာနဲ့ကျွန်တော်ပြန်လာတယ် CDM လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဟောပေါ့စန်ထောင်းပေါ့နော်အဲတုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့ B2 စန်ထောင်းပေါ့စန်ထောင်းဘက်မှာကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးဘုံစုံကနေပြီးတော့မှကျွန်တော် CDF မှာလာဝင်နေပေါ့နော် CDM တယောက်ပါကျွန်တော်တော့ CDM တယောက်ပါပြီးတော့ဒီညမှာကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ဒီလောလောဆယ်လက်ရှိအနေထားပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာမြို့နယ်ပေါင်းဒီ365ကျော်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာစစ်ကောင်စီကနေပြီးတော့မှထိန်းချုပ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့မြို့နယ်ဟာဒီတရားနဲ့မှခွန်ခွန်ပေါ့နော်မြို့နယ်ပဲကြံတော့တယ်ပေါ့32ရာခိုင်နှုန်းလောက်ပဲသူဒီကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာသူထိန်းချုပ်နိုင်တော့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးတပ်သားတွေကနေပြီးတော့မှ food controlling ပေါ့အပြည့်အဝထိန်းချုပ်နိုင်တဲ့နေနေဒီကျွန်တော်တို့ဟိုဟာ40နဲ့မှ10မြို့နယ်ရှိတယ်ပေါ့နော်ရာခိုင်နှုန်းအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့15ရာခိုင်နှုန်းကျွန်တော်တို့ထိန်းချုပ်ထားနိုင်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လောလောဆယ်လက်ရှိဖြစ်ပွားနေတဲ့ဟိုတိုက်ပွဲဖြစ်ပွားနေတယ်ပေါ့နော်အခုဥပမာမကွေးတိုင်းစကိုင်းတိုင်းဖက်ချမ်းနေမန္တလေးတိုင်းဖက်ချမ်းနေပေါ့ပဲခူးတိုင်းဖက်ချမ်းနေလောလောဆယ်စစ်ပွဲဖြစ်ပွားနေတဲ့နေနေဒီ89မြို့နယ်မှာကျွန်တော်တို့တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားနေတယ်ပေါ့နော်ဟို percentage အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်24ရာခိုင်နှုန်းပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလောလောဆယ်ပေါ့ဟာခါဒီကျွန်တော်တို့ဘယ်နေရာမှာပါလဲဘယ်မျိုးစားที่မှာပါလဲဆိုလို့ရှိရင် ဝိုင်းပတ်ပိတ်စစ်ထောတဲ့နေနေပေါ့ကျွန်တော်တို့ဟာခါ CDM အနေနဲ့ဟာခါမြို့တွင်းဘေးပတ်ဝန်းကျင်အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ control လိုက်တယ်ပေါ့မြို့တွင်းကိုလည်းကျွန်တော်တို့50 50ပေါ့နော်စစ်ကောင်စီလည်း50ကျွန်တော်တို့လည်း50ပဲအဲ့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ထိန်းချုပ်ထားနိုင်တဲ့မြို့နယ်တွေဒီ96မြို့နယ်ရှိပါတယ်29ရာခိုင်နှုန်းရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ယူထားတဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဆိုတာကတော်လှန်တပ်သားအားလုံးပေါ့နော် PDF ကအစ EAO တွေအားလုံးပေါ့ CDF တွေအစပေါ့နော်ထိန်းချုပ်ထားနိုင်လေကျွန်တော်တို့ယူထားနိုင်တဲ့ဌာနချုပ်ပေါင်းဒီ100နဲ့မှ83မကဘူးပေါ့နော်ဒါတွေဒီဓကစတွေကျွန်တော်တို့တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တွေကျွန်တော်တို့တပ်ရင်းတွေတပ်မတွေပေါ့ယူထားနိုင်တဲ့ဟာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမင်းအောင်လှိုင်ဘက်ကသူစစ်သားပေါ့အကြမ်းဖက်စစ်သားတိတ်ဆုံးမှုဒီကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့21456ပေါ့နော်ဒီထက်လေးများရင်များနိုင်ပြီပေါ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ online ပေါ်မှာတင်တဲ့ data တွေပေါ်မှာအခြေခံထားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အရာရှိပိုင်းပေါ့နော်အရာရှိပိုင်းတည်ဆုံးတာတွေသူတို့ဘက်က135ကျော်တည်ဆုံးပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့2021အာဏာသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်းကနေဒီနေ့ဒီချိန်ထိရဲနဲ့စစ်သားကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးဘက်မှာ CDM လောက်လာတာဒီ14860ရှိပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့စခန်းငယ်တင်ထားတာဒီ900နဲ့မှ42ကျော်ပါတယ်ဆိုတော့မင်းအောင်လှိုင်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တေဆုံးရတဲ့ကလေးသူငယ်ပေါင်းတွေကျွန်တော်တို့900ကျော်ပါတယ်အမျိုးသမီးတွေ1300ကျော်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်လောလောဆယ်လက်ရှိထောင်ထဲမှာအကျဉ်းချခံရတဲ့နိုင်ငံရေးကျဉ်းသားအားလုံးပေါ့နော်ဒါဒီ21911ယောက်ရှိပါတယ်နော်အဲ့ဒီထဲမှာပါပဲကျွန်တော်တို့ဖမ်းဆီးခံရစဉ်မှာဥပဒေမဲ့မမြင်မမြန်ဘဲနဲ့အသက်ခံရတဲ့လူတွေပေါ့နော်အညာတရတိတ်ဆုံးသွားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူတွေဒီ281ကျော်ပါတယ်နော်ဆိုတော့တနိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့စစ်ဘေးရှောင်ဒီ35သိန်းကျော်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်နေအိမ်ဖြစ်စီးမှုဒီကျွန်တော်တို့တသိန်းကျော်ပါတယ်ဒါကပထမဦးဆုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးလှုပ်ဆောင်နေတဲ့ဟာပေါ့နော်တနိုင်ငံလုံးအနေအထားကိုကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးရှင်းလင်းချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်အဓိက focus လုပ်ချင်တာဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးကျွန်တော်မဝင်ချင်ပါကျွန်တော်လက်ရှိစီရီယာဟာခါမှာမြို့နယ်နေရာနဲ့တတော်ထောင်ဝန်ကန်ကိုကျွန်တော်တာဝန်ယူထားပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့လုပ်ငန်းကိစ္စကိုလည်းကျွန်တော်နောက်မှအချိန်ရရင်ကျွန်တော်နည်းနည်းပြန်ဖြည့်ဆည်းပေးချင်နေပေါ့အဓိကကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီဟာခါမြို့တင်တိုက်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့လက်လက်လောလောဆယ်ခုနကအကူတွေပြောသွားသလိုပေါ့ CC နဲ့ကျွန်တော်တို့ပေါင်းပြီးမှ operation လုပ်နေတဲ့ဒီကလေးကဘောဖက်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ညီလေးကိုယ်တိုင်ပါနေတယ်ပေါ့နော်ညီအရင်ပေါ့ ကျွန်တော်တို့ကညီကို၃ယောက်ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်ကအလတ်ပါကျွန်တော်ညီပေါ့အငယ်ပေါ့နော်သူလည်းကိုယ်တိုင်ပါပါတယ်စစ်ကြောင်းမှုအနေနဲ့ပေါ့နော်အခန့်ကိုခရိုင်တပ်ပေါင်းစုအနေနဲ့သူအဲ့ဒီမှာစစ်ကြောင်းမှုအနေနဲ့လည်းပါပါတယ်သူမသွားခင်မှာလည်းကျွန်တော်စီမှာလာအိတ်သွားတယ်ပေါ့နော်စီရီယာကထဏချုံကလာအိတ်သွားပါတယ်သူတို့လည်းကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ရှိနေလို့ကြားပါတယ်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအာကျွန်တော်တို့ရဲ့ချစ်ရသောသူတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချစ်ရသောသူတွေအားလုံးပေါ့ဒီတော်လှန်ရေးမှာပါတယ်တချို့ဆိုလို့ရှိရင်အိမ်ပြန်လို့မရတော့ဘူးတချို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမသွားချင်သေးတဲ့နိုင်ငံခြားမှာရောက်ရှိနေကြရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒါ end game ပေါ့ဒီတိုင်းနဲ့တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်အားလုံးမှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဦးဆုံးလွိုင်ကော်ပေါ့ကရင်နီရဲ့မြို့တော်ဒီလွိုင်ကော်ဖြစ်တယ်သူတို့မျိုးသိမ်းတိုက်ပွဲဆောင်ရွက်တယ်အခုချိန်ထိသူတို့မယူနိုင်သေးဘူးပေါ့နော်အခု Arakan Army ပေါ့အာရကန်တပ်တော်အနေနဲ့ရခိုင်အနေနဲ့သူတို့ဒီ site တွေမှာသူတို့စနေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ဒီတကယ်မစသေးဘူးပေါ့ဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော်တို့ချင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟာခါပေါ့နော်ဟာခါကိုဒါကျွန်တော်တို့ယူနိုင်မယ်ဆိုရင်ထန်တလန်တို့ဖလန်တို့တိတိမျိုးဆိုတာကအဲ့လောက်ကြီးမဟုတ်တော့ဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ထင်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဟာခါမြို့မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြို့တော်ဖြစ်တဲ့အတွက်လူမျိုးပေါင်းလည်းကျွန်တော်တို့စုံပါတယ်ဟိုစန်ထန်းလည်းရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမီအေးလေးရှိမယ်ဇော်ကွာရှိမယ်ဘောနော်မရာအကုန်လုံးပလဲဝခူမီဖက်ကစခရူကစအကုန်လုံးပေါ့အမားစကျွန်တော်တို့အားလုံးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့စီရီဟာခါအနေနဲ့အမြဲတမ်းပြောနေတဲ့စကားကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စီရီဟာခါဒီဘာသာရေးလူမျိုးရေးတည်ထောင်ထားတဲ့ဖွဲ့စည်းမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီမြို့တော်မြို့တော်ဖြစ်တဲ့အတွက်လူမျိုးလေးစုံပါတယ်ဘာသာလေးစုံပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့လူတွေကတော်တော်ကောင်းဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေသူငယ်ချင်းအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာခါမျိုးသိမ်းတိုက်ပွဲကိုကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အားလုံးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အင်အားနဲ့မရပါဘူးတော်လှန်ရေးဆိုတာကျွန်တော်တို့ unity ပါပဲအားလုံးစုပေါင်းအင်အားနဲ့ကျွန်တော်တို့တိုက်ခိုက်ရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့အကူအညီလည်းတကယ်လိုအပ်နေပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဟာခါမျိုးတွေမှာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံခြားရောက်သွားတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီကိုအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ခွန်အားပေးချင်တယ်ပေါ့အာကျွန်တော်ကဘုံဆုံးကဆိုတော့လေအာကျွန်တော်တို့မလေးရှားမှာရှိတဲ့စကားတိုင်တွေကျွန်တော်တို့ကြားရတယ်အတော်လှန်ရေးပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့မပြန်လာရဲတော့ဘူးတဲ့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့အားနာတယ်ပြန်လာဖို့ခက်တယ်တဲ့မှားတယ်အဲ့အတွေးကိုကမှားနေတယ်သူတို့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်တဲ့ဆိုတာအခုလိုမျိုးသူများရဲ့တိုင်းတစ်ပါးမှာရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းလူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်ထောင်စုသားညီကိုတွေအားလုံးကိုနေထိုင်ရာမြို့တွေကိုနေထိုင်ရှင်တဲ့ရွာတွေကိုနေထိုင်တဲ့အိမ်မှာတရားဥပဒေရှိရှိနော်ဥပဒေအရကိုစားချင်တာနဲ့စားလို့ရအောင်ကိုလုပ်ချင်တဲ့အလုပ်လေးကိုတရားဝင်လုပ်လို့ရအောင်ကိုတချင်တဲ့ပညာကိုသင်လို့ရအောင်ကိုယုံကြည်တဲ့ဖရားကိုကိုယ်ကိုစင်ကပ်လို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်ပေးနေတာဖြစ်တယ်အသစ်ပေးနေတာဖြစ်တယ်မင်းတို့အားလုံးအတွက်ဖြစ်တယ်တရားမျှတမှုဆိုတာနော် justice ဆိုတာကအားလုံးအတွက်ဖြစ်တယ်ဒါကျွန်တော်တို့အားလုံးအတွက်ဖြစ်တယ်နောက်တို့ပြန်လာရမယ်ခင်ဗျားတို့ပြန်လာနိုင်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့တိုက်ခိုက်နေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဟာခါမျိုးပေါ်မှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကိုနိုင်ငံခြားမှာရောက်နေတဲ့လူအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ခြင်းနဲ့ခင်ဗျားတို့ပြန်လာရမယ်ခင်ဗျားတို့ပြန်လာဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့တိုက်ခိုက်နေတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့ပြန်လာတဲ့နေ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့လူစုံချိန်မှာစုံလိုက်မယ်နော်ခင်ဗျားတို့ရဲ့ညီကိုတွေစုံချိန်မှာစုံလိုက်မယ်ခင်ဗျားတို့ရဲ့မွေးချင်းတွေခင်ဗျားတို့ရဲ့အမျိုးတွေကျွန်တော်တို့လူစုံချိန်မှာစုံလိုက်မယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့လူမစုံတဲ့အခါကျရင်ခင်ဗျားဘယ်လိုမျိုးလဲခင်ဗျားစိတ်ထဲမှာတိတ်ခါရှိရှိလက်ပြရှိရှိနဲ့ခင်ဗျားချစ်လာပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာခါမျိုးကိုပြန်လာချင်ရင်ကျွန်တော်တို့ကူညီပေးပါကျွန်တော်တို့အသက်ပေးထားပြီးပြီပဲကျွန်တော်တို့ဒီယာထူးတွေအရာရှိယာထူးတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ဆွတ်လွတ်ထားတယ်ကျွန်တော်မိသားစုတွေကျွန်တော်ထားခဲ့တယ်နော်ကိုဝမ်ကျွန်တော်မျိုးသမီးကိုဝမ်နဲ့ကျွန်တော်ဒီတော်လိုင်းရေးမှာရောက်လာတာဖြစ်တယ်ဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်တို့မှာရှိခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့အမြန်ဆုံးအရာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ဆွတ်လွတ်ပြီးမှဒီတော်ဒီတောင်မှာကျွန်တော်နေလာတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေလက်ပြတတ်တတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကျုပ်တို့တွေနိုင်တဲ့အခါမှာဒီနိုင်တဲ့အလှိုင်းကိုအတူတူဆွဲခူးကြရအောင်အားလုံးကြိုးစားကြရအောင်ကျွန်တော်တို့မျိုးတို့ကိုကျွန်တော်တို့ပဲပိုင်နေလေဘယ်သူမှမပိုင်ဘူးဟာခါမျိုးတွေကျုပ်တို့ပိုင်ချင်းနေပိုင်တဲ့မျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကျုပ်တို့ရဲ့မျိုးကိုကျုပ်တို့ပြန်ယူမယ်ကွာအဲ့ဒီအတွက်ခင်ဗျားတို့မှာရှိတယ်ခင်ဗျားတို့တွေသူများစီမှာပေါ့နော်ဒါအလုပ်လုပ်ပြီးရလာတဲ့ပတ်စံတွေကိုကျွန်တော်တို့လိုချင်တယ်ဒါကျွန်တော်တောင်းတယ်မရှက်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအသက်ပေးထားရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တောင်းရဲတယ်မရှက်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့ဒီပြည်သူတွေဖြစ်တယ်တသားတည်းဖြစ်တယ်နော်အကူအညီလိုတယ်ကျွန်တော်တို့တရားဝင်လာတောင်းတာဖြစ်ဒါဒီနံပါတ်1ချက်ဖြစ်တယ်နံပါတ်2ချက်ကလူတွေကမေးကြတယ်ဟာခါဒီမျိုးတော့ဖြစ်တဲ့အတွက်ဟာခါ CDF ကနေခင်ဗျားတို့ control မှာလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ပြောထားပြီးပြီဟာခါ CDF ဒီပြည်သူတွေပိုင်းတယ်ခင်ဗျားတို့ထောက်ပြလိုက်ပါ CDF ဟာခါနေတဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်မှာအမားတွေတော့မကင်းပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီသို့တော့ ဟိုကျန်တဲ့အဖွဲ့အစည်းနဲ့နှိုင်းယှဉ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လည်းဒါဟို CDF တွေထဲမှာပေါ့နော်လက်မထောင်လို့ရတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်လက်နက်အင်အားလူအင်အားရတော့လည်းကောင်းကျွန်တော်တို့လက်နက်ဟိုကျွန်တော်တို့ရပ်တည်နိုင်ဒါဒီဖះကြီးဦးတော့ပြည်သူတွေရဲ့မေတ္တာတရားကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရပ်တည်နိုင်တာဖြစ်တယ်အတတ်နိုင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ law enforcement ဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ဖြစ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားပါတယ်ဟာကမျိုးသိမ်းလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီချင်းလုံး city မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဌာနချုပ်ကလည်းလာလာမှာပဲဒါကျွန်တော်တို့ဟာခါဒီအားလုံးပိုင်တယ်ကျွတ်တို့ဟာခါသားတွေကြီးပဲမပိုင်ဘူးလေအားလုံးပိုင်တယ်ဒီချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့လူအားလုံးဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေအားလုံးလာနေလို့ရတယ်နော်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့စီရီဟာခါအနေနဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အသက်ပေးပြီးရှစ်ကနေပဲခေါင်းဆောင်တာပဲဖြစ်တယ်ဟိုဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်ပိုင်ဆိုင်တာဒီကျွန်တော်ချင်းပြည်သူတွေအားလုံးပြည်ထောင်စုသားအားလုံးပိုင်ဆိုင်တဲ့မျိုးတော့ဖြစ်တယ်ဒါနံပါတ်1ချက်ဟိုနံပါတ်3အချက်ကဘာလဲဆိုတော့ဟို CDM တွေပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်း CDM ပါဒီတော်လိုင်းပြီးလို့ရှိရင်တော့လက်ရှိကျွန်တော်တာဝန်ယူထားတာဒီကျွန်တော်တို့မြို့နယ်တာဝန်ခံဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့မူရင်းတာဝန်တာဝန်ဒီကျွန်တော်ဒီဒါတော့ဖြစ်တယ်နော် NUG ကတော့ပြောတာတော့ဒါတော့ကြီးကိုရာထူးတိုးပေးလိုက်တယ်ပေါ့ကျွန်တော်အဲဒါလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်မသိတော့ဒီရာထူးကျွန်တော်ဆက်ခံရမှာပေါ့အဓိကကျွန်တော်ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီတော်လိုင်းကြီးမှာလှုပ်လှုပ်နေတဲ့ဒီပေါ့နော် president ကဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲဘော်ရဲဖက်တွေအားလုံးဒီဒီတော်လိုင်းပြီးကျုပ်ဒါယူနေကျုပ်ဒါယူအဲ့လိုကောင်ကပ်ပါကောင်တယောက်မှမရှိဘူးကျွန်တော်နော်ကျွန်တော်တို့တွေးတဲ့အတွေးခေါ်ထဲမှာရှိတာဘာလဲဆိုတော့ကိုမအေးလို့မင်းအောင်လှိုင်လို့ကျွန်တော်တို့ကြိတ်ချင်နော်သူကမကဘူးဘယ်ကောင်မှဖြစ်ဖြစ်ပြည်သူတွေကိုလာပြီးမတရားလာလို့တော့ချမှာပဲကျုပ်တို့ကတော့လိုအပ်လက်နဲ့ဆက်ကင်မှာပဲကျွန်တော်တို့ကတော့ပြည်သူတွေကနေရွေးကောက်ထားတဲ့အစိုးရတက်လာတဲ့အချိန်ကြီးကျွန်တော်တို့တော်လှန်မှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်လီယာထူးဆိုတာကဒါကျွန်တော်တို့ကရင်လည်းမခုန်ဘူးတွေးလည်းမတွေးဘူးနော်ဒီကျွန်တော်အရာရှိတာဖြစ်တယ်နော်ခရီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုင်ကယ်စုံနေပဲကျွန်တော်တို့ခရီးသွားသွားရတာဖြစ်တယ်စားတော့ရတာလည်းစင်မပြေပါဘူးအဒါကကျွန်တော်တို့အဓိကတော့တော်လှန်ရေးမှာကြာရတာဝန်ကျွန်တော်တို့ထမ်းဆောင်နေရတာဖြစ်တယ်နံပါတ်၄မေးခွန်းပေါ့ကျွန်တော်ဒီချင်းလောင်းကောင်စီနဲ့ဒါ CB ကိစ္စနော်ပြောရမယ်ဒီနေရာမှာပြောကိုပြောရမယ်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်ကတော့ဒီချင်းလန်းကောင်စီမှာစတင်တည်ထောင်တဲ့အချိန်မှာစီရီဟာခကိုယ်စားလှယ်အနေနဲ့ကျွန်တော်တက်ရောက်ခဲ့ရတယ်နော်ဒီ2023သူတို့ရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဆွဲတော့လည်းမူကြမ်းတော့လည်းကျွန်တော်ပါတယ်ဝန်ကြီးတွေယူတော့လည်းကျွန်တော်ပါတယ်အဲ့တုန်းကဆိုလိုချင်တာအဲ့တုန်းကကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီချင်းလန်းကောင်စီကိုရပ်တည်ရတယ်ဆိုတာကတခြားကြောင့်မဟုတ်ဘူးဒါပြည်သူတွေအားလုံးစိတ်အားငယ်နေလို့ legitimacy အရာလိုအပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တခြားဖွဲ့စည်းတွေနဲ့ကျွန်တော်ချိတ်ဆက်ရနေအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းတွေဒီတသားသေးပါတစုသေးပါဆိုတော့ပြချင်တဲ့တခုတည်းအကျန်တဲ့ယာထူးတွေဟာခယာထူးတွေပါစိတ်ဝင်စားနော်အဲ့စီဝီမှာတက်တဲ့လူအားလုံးသိတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ကဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဒီချင်းလန်းကောင်စီကိုကျွန်တော်တို့ focus လုပ်တာဒီဒါကျွန်တော်တို့အားလုံးတစုတစည်းတဲ့ဆက်တိုက်ချင်းတယ် COC အောက်မှာသွားချင်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဝင်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မေးခွန်းထပ်မေးလိုက်ခင်ဗျားတို့ COC အောက်မှာကျွန်တော်တို့သွားနိုင်သလားဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့တိတ်တဲ့မျိုးတွေကိုကြည့်လေသွားနိုင်မသွားနိုင်ဆိုတာဟိုဆိုလိုချင်တာကျွန်တော်တို့ကအာမီမဟုတ်ဘူးလေဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်မှာချင်းလန်းကောင်စီတိဆောက်ထားတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက် CNA တော်လကော CDF တော်လကောအားလုံးဒီကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းတက်မတော်ပဲနော်ဘယ်သူမှအပေါ်မိမတက်မတော်ဘူးကျွန်တော်အားလုံးတူတူတက်မတော်ဖြစ်နေဒါဒီကျွန်တော်တို့အောင်ပွဲကျွန်တော်တို့ဝက်မြောက်ကျောင်းစားရရေးတဲ့အချိန်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလန်းကောင်စီနဲ့ကျွန်တော်ရေးတယ်တခြားမှာကျွန်တော်တို့မဇော်ရမှာဖြစ်ဖြစ်တခြားနေရာမှာကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးတက်တဲ့အချိန်မှာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ချင်းတွေမှာအစိုးရရှိတယ်ဒါဒီကျွန်တော်တို့ယုံကြည်တဲ့လမ်းကိုတွားနေတာဖြစ်တယ် CB တွေလည်းသူတို့ယုံကြည်တဲ့လမ်းကိုတွားနေတာဖြစ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ဒီတော်လှန်ရေးပြီးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချင်းဆိုတာချင်းမှာပဲမင်းထဲမှာတွားလို့မရဘူးကျုပ်တို့အားလုံးကဒီချင်းလမ်းမှာပဲရှိရမှာဖြစ်တယ်အာရခတက်မတော် AA လေသူလေဟိုသူပြည်နယ်မှာပဲသူနေမှာဖြစ်တယ်သူယုံကြည်အောင်သူလုပ်နေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကတော့အချင်းချင်းတိတ်ပြီးတော့မတိုက်ခိုက်ချင်ဘူးနော်သူတို့လည်းမှားတယ်မှန်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မပြောချင်ဘူးသူတို့ဖက်ကကြည့်လို့ရှိရင်သူတို့လမ်းစဉ်တွေသူတို့မှန်နေတယ်လေကျွန်တော်ဖက်ကကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့လမ်းစဉ်တွေမှန်နေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဓိကကကျွန်တော်တို့ focus ရမယ့်ဟာဒီကျွန်တော်တို့ကြာရတာဝန်ကိုအတူတူထမ်းဆောင်ကြရအောင်နော်ဆိုလိုချင်တာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာဘသူဘဲကောင်ပဲမဆိုဘဲဖွဲ့စည်းမဆိုဘလောက်ပဲတော်တော်ကျွန်တော်တို့မြို့တော်ကိုမရိုက်ချိုးလို့ရှိရင်တော့လကားပဲကျွန်တော်မြို့တော်ကိုတင်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့မာသာလန်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့အရင်တင်ရမယ်တင်ပြီးမှသာလေကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးဒီအဖြေဒီတရားမှတရားအောင်မြင်မှာဖြစ်တယ်နော်ပြီးတော့မှပြည်သူအားလုံးနောက်ထပ်မေးတဲ့မေးခွန်းတစ်ခုရှိတယ်ဒီတင်နာကိစ္စနော်မနေ့ကလေကျွန်တော်တို့ကြားရတယ်ဘာလဲဆိုဒီတင်နာကိစ္စကကျွန်တော်တို့အဓိက focus ဒီတင်နာကိုပိတ်တယ်ဆိုတာက CDM လုပ်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲဘော်ရဲပက်တွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ပိတ်ပေးတာဖြစ်တယ်နံပါတ်1နံပါတ်2ချက်ကတော့စီရီဟာခအနေနဲ့တင်နာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အားလုံး no စစ်ကောင်စီနဲ့ပတ်သက်တာတွေအားလုံး no ပဲကျွန်တော်တို့ကနော်အားလုံးကျွန်တော်တို့ကလက်မခံနိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့စီရီဟာခပစ္စည်းနိုင်တဲ့အရာတွေအာမှန်တယ်မြ ပြည်သူတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ထိပ်တိုက်တွေ့နိုင်မယ့်အရာမှန်သမျှ ကျွန်တော်တို့ ပိတ်ထားတာဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ မြို့တွင်းဝင်မှာဖြစ်တယ်။ ဒီတော်လှန်ရေးပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဟို ကျွန်တော်တို့ လိုချင်ဟားခါးမြို့ထဲမှာ ဟို မိုးပျံရထားလေး ဆောက်ရင်ဆောက်မှာပေါ့၊ ပိုက်ဆံရှိလို့ရှိရင်တော့ ဟို ကတ္တရာလမ်းဆိုတာ ပြင်မှာပေါ့။ တော်လှန်ရေးမှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ငတ်မှာပဲလေ၊ ပြတ်မှာပဲလေ။ ဒါ ကျွန်တော်အားလုံးသိနေတာပဲ။ ဘယ်သူမှ ဟို တော်လှန်ရေးလုပ်ပြီး အဆင်ပြေတဲ့တော်လှန်ရေးမရှိဘူး။ တကမ္ဘာလုံးမှာ ကြည့်ကြည့် ကျွန်တော်ဒုက္ခခံစားရမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ ဟို ကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီ အတူတူသွားနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ မြန်မြန်ပြီးမှာ။ ဟို တယောက်နဲ့တယောက်သွားပြီး ဟို ကျွန်တော်ဖင်ရပြီးမှ ဟို သူတော်တယ် ကိုတော်တယ် ငြင်းနေမယ်တော့ ဒီတော်လှန်ရေးကမပြီးဘူး။ ပြည်သူတွေမပါရင် မပြီးဘူး။ နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီကိုမောင်နှမတွေ မပါရင် မပြီးဘူး။ ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ CDF ညီကိုတွေအားလုံး မပါရင် မပြီးဘူး။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့အားလုံး မေ့မေ့နေတဲ့အရာတစ်ခုရှိတယ်။ တရားမျှတမှုဆိုတာ ဘယ်သူမှ ကိုယ်ပိုင်လုပ်လို့မရဘူး။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ပစ္စည်းဖြစ်တယ်။ ချင်းပြည်နယ် လွတ်မြောက်သွားရင်လည်း ဒီတော်လှန်ရေးမပြီးဘူး။ ကျွန်တော် ဗမာပြည်မှာ ဆင်းရဲတိုက်ရမှာဖြစ်တယ်။ ဆိုလိုချင်တာ ဗမာပြည်မှာရော ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ် ဒီပြည်ထောင်စုအားလုံး ကျွန်တော်နိုင်မှသာလျှင် ဒီတော်လှန်ရေးပြီးမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကလေးကပေါ်တိုက်ပွဲမှာလည်း CDF ဟားခါးအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အင်အားတွေ ရှိသမျှအင်အားတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကလေးကပေါ်တိုက်ပွဲမှာ ပါနေပါတယ်။ ကျွန်တော် အင်အားသုံးပြီး တိုက်နေပါတယ်။ အသက်လည်းပေးထားပြီးသား ကျွန်တော်ညီတွေလည်းရှိပါတယ်။ ဒဏ်ရာရတဲ့လူတွေလည်းရှိပါတယ်နော်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် နောက်ဆုံးစကားပြောချင်တဲ့စကားက ဘာလဲဆိုတော့ အားလုံး ကျွန်တော်ဖက်က ရပ်တည်ပါ။ ကျွန်တော် ပိုက်ဆံလိုတယ်။ ဒါ ရှင်းရှင်းလေးပဲ။ ဒီ CDF ဟားခါးမှာ ကျွန်တော်တို့ မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတိုက်တယ်ဆိုတာ CDF ဟားခါးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အမည်ခံတာဖြစ်တယ်။ စံထောင်း လောက်တူမရာပေါ့နော်၊ ဘေးပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ ဇုံဖက်ရှိသမျှအားလုံးမှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံး ကျွန်တော်တို့ focus လုပ်ပေးတာ၊ ကျွန်တော်တို့ ဝိုင်းရံပေးပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီတော်လှန်ရေးကို နိုင်မှဖြစ်မယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ ညီကိုမောင်နှမတွေ ခင်ဗျားတို့တွေရဲ့ ပိုက်ဆံလူတွေဟာ တစ်ကျပ်ပဲဖြစ်ဖြစ် တစ်ပြားပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့လိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဆန်တစိစီတစိ အသုံးဝင်တယ်။ ဟားခါးမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတွေ ခြေတတောက်အတွက် အသုံးဝင်တယ်နော်။ ခြေတတောက်လေး လူချင်ရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အနည်းဆုံး 15000 ဖြစ်တယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ ကျွန်တော်တို့ တခါထွက်ပြီးဟဲ့ဆိုရင်လို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ ခြေ90ပါပါတယ်။ လူတယောက်မှာ တင်တဲ့တလဲနဲ့ ခြေပေါက်3ပေါက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ပါပါဆိုတော့ တွေ့ကြည့်လိုက်ပါ၊ 15000နဲ့ဆိုရင် ဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုတာ။ ကျွန်တော်တို့ တခါခီးထွက်ပြီးဆို လူတယောက်မှာ 30ကျော်ကုန်ပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီငွေကြီးထက် ကျွန်တော်တို့ အသစ်ပေးရပါတယ်။ ကျွန်တော် ခြေလက်အင်္ဂါတွေ ဆွဲရပါတယ်ပေါ့နော်။ ဟို ဒါကြောင့် ကျွန်တော်အားလုံးကို ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဝိုင်းရံပေးပါ၊ ရပ်တည်ပေးပါ။ CDF ဟားခါးကို ကျွန်တော်မှားရင်လည်း ထောက်ပြပေးပါနော်။ ကျွန်တော် CDF ဟားခါးကတော့ ဟို တခြားနိုင်ငံရေးတွေလည်း အဲ့လောက်ကြီး စိတ်မဝင်စားဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ရင်လည်းမခုန်ဘူး။ ဟားခါးပဲ ကြိတ်ချင်တယ်၊ ချမယ်။ ကျွန်တော် လွှတ်တော်ဆောင်မှာ ဟို ကျွန်တော်တို့သွားပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ခေါင်းဆောင်ရွေးကောက်ခံတွေကို ထိုင်နေချင်တယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီ ဟို ပြည်နယ်ရုံမြို့တော်မှာ သွားပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ ချင်းအလှိုင်ကို ကျွန်တော်တို့ စိုက်ထူချင်တယ်။ လိုအပ်လို့ရှိရင် ကျွန်တော် ရှိသမျှအလှိုင်တွေ အကုန်စိုက်ကြမယ်ကွာနော်။ ဒါက ဘယ်သူပိုင်လဲဆိုတော့ ဒါ ပြည်သူတွေ ဆုံးဖြတ်လိုက်မယ်နော်။ ကျန်တဲ့ကိစ္စတွေ CDF ဟားခါး စိတ်မဝင်စားဘူး။ တော်လှန်ရေးပြီးမှ ဟို ဝန်ကြီးကိစ္စတွေ၊ ဝန်ကြီးချုပ်ကိစ္စတွေ၊ တခြားကိစ္စတွေလည်း ကျွန်တော်တို့ စိတ်မဝင်စားဘူး။ စိတ်ဝင်စားတာ ချမယ်၊ ကြိတ်မယ်၊ ဟိုကောင်မောင်းထုတ်မယ်။ ကျွန်တော်တို့က မရောက်နိုင်ဘူး။ ဒါပြီးတော့ ဒီနေရာမှာ နောက်ထပ်ကူညီတောင်းချင်တာရှိတယ်ပေါ့။ ဒီမျိုးသိမ်းတိုက်ပွဲအတွက် အခုလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မိတ်ဆွေအဖွဲ့အစည်းတွေကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ အကူအညီတောင်းပြီးတော့မှာပေါ့နော်။ ဒါ အခုလိုမျိုးပေါ့ ကျွန်တော်တို့ online တွေမှာ ကျွန်တော်တို့ ကြော်ညာပါတယ်။ အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ဒီမြို့တွင်းမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ticket လေးတွေ ရောင်းပါမယ်နော်။ ကိုစပါမယ်။ ဟားခါးမျိုးသိမ်းတိုက်ပွဲအတွက် ကျွန်တော်တို့ ဟားခါးလက်နက်စာဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ လာလိုက်မယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း ကျွန်တော်တို့ ကူညီပေးပါအောင်။ ကျွန်တော် ticket လေးတွေကိုလည်း ကူညီပေးစေချင်ပါတယ်။ အပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဟားခါးမြို့တွင်းမှာ ဟို NUG တို့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ NUG ကနေပြီးတော့မှ ပြင်ဦးလွင်ဖက်တွေ၊ မန္တလေးဖက်တွေ၊ ရန်ကုန်ဖက်မှာ သူတို့လုပ်နေတဲ့ နွေဦးအိမ်ယာလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ဟားခါးမှာလည်း ရုံးအိမ်ယာဆိုတာရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မြေယာတွေ ရောင်းနေပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီဟာလေးကိုလည်း အားပေးလို့ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော် အိမ်ဝိုင်းတွေကိုလည်း ရောင်းနေပါတယ်။ ဒီရောင်းတဲ့ အိမ်ဝိုင်းတွေ ဒီတက်ရှင်းပါနော်။ ဟို မအေးလို့ရဲ့ သားသမီးတွေပိုင်တဲ့ အိမ်ဝိုင်းတွေပါနော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်ကောင်စီမှာရှိတဲ့ ဟို တိုက်ရင်မှုတွေ၊ ဗျူဟာမှုတွေ ဟို ပြီးတော့ CDMU တွေ ဟိုကောင်တွေပါတဲ့ ပြည်နယ်မှုတွေ အိမ်ဝိုင်းတွေကို ကျွန်တော်တို့ တင်ထားတာဖြစ်တယ်။ ဒီလိုအိမ်ဝိုင်းတစ်ခုမှ မပါဘူးနော် ကျွန်တော်တို့စီမှာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီအိမ်ဝိုင်းကြီးကို ခင်ဗျားတို့ ခွာပြီးနေနော်။ တိုက်ရင်မှုပိုင်တဲ့ အိမ်ဝိုင်းပေါ်မှာ အိမ်ဆောက်ပြီးတော့ နေလိုက်ရင်တော့ ဒါ ဘယ်တမိုင်းရောက်ရောက် တားစီမင်းစင်မဟုတ်တယ်။ ဒါ ဟို မအေးလို့ ဟို သူတို့ပိုင်တဲ့ အိမ်ဝိုင်းဖြစ်တယ်နော်။ ဆိုလိုချင်တာ ပြီးတော့ ကိုနေတဲ့ရပ်ကွက်မှာ ကိုပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်း အိမ်ဆောက်ပြီးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒါ တော်လှန်ရေးတပ်သားတွေကြီးပဲလေ။ အကိုက ငါတော့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာပါတယ်။ ဒီမှာ မြေကြီးဆိုတာ မသိဘူး။ ဒါ ကျွန်တော် drone operation မှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ဝယ်ထားတာဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ ဝယ်ထားတာဖြစ်တယ်။ အားပေးလို့ရတယ်နော်။ ဆိုတော့ ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့ လုပ်နေတယ်ဆိုတာကို ပြည်သူတွေဆီမှာ ကျွန်တော်တို့ ချပြချင်တယ်။ ဟို ဒါမှ ဒီဟာတွေအကုန်လုံး ကျွန်တော်တို့ ဆောင်ရွက်နေတဲ့ project တွေအားလုံး အောင်မြင်မှသာလျှင် ဟားခါးတိုက်ပွဲကို ကျွန်တော်တို့ အမြန်ဆုံး ဆောင်ရွက်နိုင်မှာဖြစ်တယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့နေ့တုန်းက ကျွန်တော်တို့ မဆောင်ရွက်နိုင်တာ ဒီတခြားကြောင့်မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ target တွေ မအောင်မြင်ခဲ့တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ တခြားမှာ operation လုပ်နေရတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့မအောင်မြင်ခံနိုင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့အောင်မြင်ရပါမယ်ဖခင်ကျေးဇူးတော်ရောက်တော့လကောင်းပြည်သူတွေရဲ့ကျေးဇူးတော်ရတော့လကောင်းကျွန်တော်တို့အောင်ကိုအောင်မြင်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်နောက်ထပ်မေးခွန်းတွေရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့မေးပါနော်ပုပ်ပုလင်းလေးပဲကျွန်တော်တို့ဖြေပေးပါမယ်ဟိုဖြစ်နိုင်တော့ကျွန်တော်ခုချက်ချင်းတော့ဟာခါမျိုးကိုကျွန်တော်ကြွေးချင်တယ်တိတ်ချင်တယ်ဟိုကျွန်တော်တို့နိုင်နေချင်းလှပြီအိမ်ပြန်ချင်းတယ်ကျွန်တော်တို့နော်ကျွန်တော်ညီကိုအားလုံးအိမ်ပြန်ချင်းနေပြီအိမ်ကိုလွမ်းတယ်ကျွန်တော်တို့နော်မိသားစုကိုလည်းလွမ်းတယ်ကျွန်တော်မိဘတွေကိုလည်းလွမ်းတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကြဆုံးခဲ့တဲ့ရဲဘော်တွေအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဟိုပေါ့လိပ်ပြတက်တက်နဲ့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့တာဝန်ကျေဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တယ်အားလုံးကျွန်တော်တို့အတူတူဒီတော်လှန်ရေးမှာတရားမျှတမှုကိုအတူတူရရအောင်ဆိုပြီးတော့မှစီရီဟာခါအနေနဲ့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကလော Ka beng hna usih. Na chimmi cu a ṭha taktak, a pin taktak. Ngaih ngam ding hmanh si lo mu. Ngaih ngam ding hmanh a si lo ti awk tluk khin. Hmulthi zong hi a ling dih i na lungput hi ṭawhlan yi seidat timi revolutionary spirit timi taktak cu kha bantuk bak khi si. I nanmah bantuk ruangah hin mipi zong hi khua hngalmi cu um khawh si bak lo. Le kan i hnek zong mah le zawn cio in chet ti rak i hnek cio tang tang rak i cumh mi min rak i chal cio hi a hau hrimhrim ko timi hi atu na bia pawl atu kan van theih tikah khan man lang i ci kan hawi le zong nih khan si biahal awk cu maw nangmah na chimmi cungah khan mu kan kan nei cio ṭha le zong kha ruahnak kan zumhnak kan nei i kan i lawm taktak. Na dirhmun na sining zeitluk in dah na rian na sining na dirhmun na chungkhar dirhmun in khi pesat mu asan timi le cucun atu zong hi pin zong ah ruahchannak nangmah nanmah khi dothlennak caah ruahmi nan nan ruah nan khahmi vialte kha zeitluk in dah a ṭhat timi mipi a thei rak ngaitu vialte caah thazaang a si lai ti hi zumhnak ka nei. Sia cu kanmah Vaurawng lei kap kha caan tlawmpal te van i la ta usih law update ding hna kan nei maw? Cucun chim ding biahal ding zong si ah mu. Kha Pu Van nangmah caan kan van pek ta lai. Hello. Update ka van tuah ta lai. Pu Siang Uk Ruakkhua anih hi rian zong ṭuan kho ti lo nain ai tel peng Adelaide i khuasami si khualipi laknak ding ca dollar 100 Pa Ral Lian Ṭhio Ṭhiopi Lungzarh Adelaide i khuasami khualipi laknak ah dollar 100 cucu update ka tuah khawhmi si i petu hna Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kutbeknak he kan lunglawmhnak kan van langhter ta lai. Uh, siseh law, uh, tuzaan ah tlawmpal te an chimmi lak in uh, biahalnak si lo in uh, van chim ka duh ve mi te cu tuzaan ah kan pa le pathum nih nan van chimmi kha hihi dothlennak i a muru cu a si ti khin ka hmuh. Uh, kai lawm taktak si. Cun Salai Riva nih na van chimmi kha keimah ka dirhmun zong si ve. Ka sining ka rian ka kaltak ve i kum li chung uh, zei tuah loin tihin ka ṭhu ve. Cucu a ruang cu kan ram ah ṭha tein tlung kho usih. Kan ram ah luat usih. Kan ram ah kan duhning in pawcawm kawl hawlnak kawl kho usih. Hnangam lungdai tein kan Pathian thangṭhat usih. Kanmah le kan sining tein nung usih ti kha kei a pakhatnak i ka target kha si ve caah atu tiang hi kai hne ve ka ṭhu ve. Tuzaan bia na kan ruahmi cungah ah kai lawm taktak si. A zeimaw caan ah cun Malaysia kong na van chimmi ah khan hi tluk i kan si cuahmah lio i pasal ṭha thazaang a nei ko ṭung i Hi ti kan ram a chiat cuahmah bu i ramdang i a tli a zammi hna hi a tlun hmanh hong tlung ti hlah u ti khi thinhan lung le uh, lungfah lung in chim caan zong khi a um khomi si. Sihmanhsehlaw nang cu tu zan ah na van chimmi cu rak tlung u, nanmah caah ral kan do na van timi nih khan tampi an thinlung ah rian a ṭuan lai ti zong ka zumh. A ṭuan mah hi hmanh i a ṭuan lo ah khan cun a ngong taktak mi, a mak taktak mi khi kan si ko hnga. Cucaah cun tuzaan ah bia na kan ruahmi hi kan dih Chinmi vialte nih rak thei dih usih, rak ngai dih usih law ti kha saduh ka that ngaingai. Cun kan pa le pahnih nih nan van chimmi khualipi laknak dingah Zophei, Zotung, Lautu Mara tho usih. Cucu nihin i kan dirhmun bak si. Kaa dang nih an kan bawmh lo zongah kanmah tal kan i fun i kan thawh a hau. Kan ṭuan bak a hau. Voi zakhat kan chim cang. Anmah lei kawl tung hram ah kan i celh cuahmah lio si. Cucu hmunkhat te kan ṭanṭi ahcun kawl kan sut lai i cu kan kawl kan sut ni cu Chin state ah Chin flag a dir ni a si ko lai. Cucu nihin ah hin anmah hram te ah lente kan i celh cang. Cucaah cun kan lungdong hlah seh. Hakha laknak kong kan van chim cangka te Hakha cu lak an timh ṭung lo. Kawlram pumpi i myo pawl myodaw pawl hi pakhat hmanh an lak hlei ṭung lo. Khi tik lawng ah khin pei an lak hmanh si le an lak te ko la cu tiah mipi kan mipi hna tampi thinlung chungah a um. Khatakhan a si lo. Bible ca in kan lak a si ahcun mei inn zinan rawn cia in kan um hau. Khi lak a zat tik bak ah khin atu i kan i timh lamhmi kan thilri he kan luh ve khi a hau. Mei inn zinan rawn cia in uh, kan lak a hau. Kan um dih a hau. Cucu nihin ah hin kan i timhtuahnak kha vaurawng buantual in kan aumi si. Hi ah hin a hnu ah ka ti te la tiah nan ti ahcun nanmah thu si ko ai si cu. Sihmanhsehlaw atu tein timhlamhnak kan neih ah a ṭha. Hlan ah ka rak chim cang. Kan dirhmun le kan neihchiah rup in kan ralbawi hna nih strategy an suai. Raldoh ningcang kha suai a si. Kan hriamnam hoih in, kan minung thazaang hoih in suaisam kha an duh. Cucaah cun kan der tuk ahcun kan der rup i an suai ahcun kan i chuah sual kho. Cucaah atu te hin i timlam ko hna usih ti kha nan bia chimmi chungah khan ka van chap ta ve. Siselaw pakhat te na chimmi chungah Salai Riva na chimmi chungah khan kai lawm tuk i dothlennak hi va tei usih law atu i ukhruainak kong ah hin makha tlawmpal te na van chimmi kha van peh sauh ta na duh maw? Makhate kha a um a si ahcun pehsauh awk te a um si ahcun dothlennak kan tei tik i Hakha Chin State kan i hruainak ah a tuan deuh na kan chim ning ahcun Yathu zeihmanh kan zoh lo Chinland Council zong nih khi pawl an zoh lo tiah na van ti i kha kong te ah khan mipi nih fianghlang tein i ruah ko usih law Hakha CDF cu dothlennak a dih hnu zongah Chinland Council nih half kannih nih half ti bantukin ukhruainak ah kan kal lai an ti ko cu teh hei ti bantuk tete pawl khi atu lio i mipi a cheukhat thinlung ah a ummi khi tampi an um. Cu zawn te ahcun na hmuh ning te kha van kan hrawmh law ti kha ka van in sawm. Salai Riva. Okay, ka lawm. Tan ka ngah ṭhan i အဓိကပေါ့ခုနကစကားကိုကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အာလူတိုင်းလူတိုင်းပါပဲဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ CDF ဟာခါမှာမဟုတ်ပါဘူးဒီမျိုးခွန်းကဒါဗမာပြည်နယ်တပြည်နယ်လုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့စကားဖြစ်တယ်ဒီထောင်စုနေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းအရင်တစ်ခေါက်ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလန်းကောင်စီကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးအစည်းအဝေးပေါ့ W4C နောက်ဆုံးအစည်းအဝေးတုန်းကမင်းတိုက်ကကျွန်တော်တို့ညီကိုကြီးလည်းလာတယ်ပေါ့နော်ဦးထန်ချင်းဖေတို့လည်းလာတယ်ပေါ့ဆိုတော့သူတို့ပြောတဲ့စကားတွေရှိရေပေါ့နော်သူတို့ဒါသူတို့ဘက်ကကြည့်ရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒါသူတို့မှန်တယ်လို့ပဲကျွန်တော်တွေးတယ်မင်းတက်လေသူတို့တွေးတဲ့ဘက်ကကြည့်ရင်တော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့စကားကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအတူတူတိုက်ကြရအောင်ကိုတို့ကျွန်တော်ထက်တက်ကြီးတယ်ဆိုတော့သူတို့ကအတူတူတိုက်ကြရအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းတန်းပြုတ်အတူတူတိဆောက်ကြရအောင်ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ခဲ့ဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလူဆိုတာနှစ်မျိုးပဲရှိတယ်ကိုကလူချင်လို့လောက်တာဖြစ်တယ်တချို့ကြတော့လူချင်မှုမရှိဘဲနဲ့လောက်တာဖြစ်တယ် ကျွန်တော်ဒီတော်လှန်ရေးမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်2025မှာဒီကျွန်တော်တို့ NLD ကနေဒါဖွဲ့စည်းထားတဲ့ CRPH တို့ NUCC တို့ NUG တို့တက်တန်းလေးကုန်သွားတယ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါအရင်ကတည်းကမေခွန်းထုတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒါ NUG ပုံမှာကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုတော့ NUG ကကျွန်တော်တို့ဒီ Federal Charter ကိုဒီတိဆောက်ထားတယ်ဆိုပြီးဘာကြောင့်အရင်အရင်ကလိုပဲသူတို့တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်ပေါ့နော်မကွေးတိုင်းစကိုင်းတိုင်းဘာညာ14ခုကိုတုံထုံထားရလဲဒါလေး question တစ်ခုပဲကျွန်တော်တို့အတွက်မက်တစ်နံပါတ်2 question ကတော့ဘာလဲဆိုတော့သူတို့တုံးထားတယ်အခွန်တစိတ်ခေါင်းပေါ့ဒါဒီလည်းအရင်ကလှန်အရင်ကအတိုင်းပဲနံပါတ်3ချက်ဒီလည်း2008ဖွဲ့စည်းပုံကနေအတည်ပြုထားတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီအလှန်သူတို့ရဲ့အလှန်ပေါ့နော်ခုသုံးနေတဲ့အလှန်ဒီလည်းဒါ2008ကအလှန်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုအများအများကြီးပါဒါတွေကိုဖြည့်ရှင်းနိုင်တဲ့အရာဒီဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် election ပါဆိုတော့ဒီ2025မှာကျွန်တော်အားလုံးဒီတက်တန်းကုန်သွားပြီဖြစ်တယ်ကျွန်တော်စီရီယာဟာခါကတော့ဒါကျွန်တော်နှစ်နှစ်တက်တန်းပေါ့နော်ဒါ2025ကိုချိန်ပြီးကျွန်တော်တို့လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်အချင်းလန်းကောင်စီလည်းတူတူပါပဲအဲ့ဒီအတိုင်းပဲအားလုံးအားလုံးဖွဲ့စည်းတွေလည်းတူမယ်လို့ထင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တအား big question တအားကို question တဲ့ဟာကဘာလဲဆိုတော့2025မှာ UNG လည်းတက်တန်းကုန်တယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းတက်တန်းကုန်တယ်နော် election ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုကျင်းပကြရမလဲ Okay ဟိုကျွန်တော်သိချရတယ်ဗျဒီကျွန်တော်တို့ဟာခါမြို့ကိုမသိရင်စီရီဟာခါနေနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့တရားဝင်ပါတယ်ဆိုတဲ့စကားနောက်ပိုင်းကစင်ခေါ်မှုဖြစ်လာလိုက်မယ်ကျွန်တော်ဟာခါမြို့ကိုတိမ့်မှဖြစ်မယ်အဲ့ဒီအတိုင်းပဲကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်မှာကျွန်တော်တို့တိမ့်မှဖြစ်တယ်ဗမာပြည်နယ်မှာလည်းကျွန်တော်တို့တိမ့်မှအဆင်ပြေမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် NUG ဒီသူဒီဖိအားပေးနေတာဖြစ်တယ်ရခိုင်လည်းဖိအားပေးနေတာဖြစ်တယ်ကချင်လည်းဖိအားပေးနေတာဖြစ်တယ်အေးအေးဆိုလို့ရှိရင်သူဒီ20မျိုးနဲ့သူတိမ့်ပိုက်ထားပြီးဖြစ်တယ် KIA ဆိုလို့ရှိရင်16မျိုးသူတွန်းပိုက်ထားပြီးဖြစ်တယ်ဆိုလိုချင်တာကသူတို့ဘာကြောင့်ဒီလောက်ထိတွန်းအားပေးနေတာလဲ NUG ဒီ PDF နဲ့ပေါင်းပြီးမှဒီဝမ်တော်ကိုလင်းဖက်တမူဖက်ခမ်းဘက်ဖက်တွေသူတို့တိုက်နေတာဒီဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အဓိကကျွန်တော်ပြောတဲ့ election ပဲ election ဒီနိုင်ငံတကာနေလဲ international လဲကျွန်တော်တို့ question နေပြီဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံး end game ဒီနှစ်မှာကိုပြီးကိုပြီးရမယ်လူတွေကပြောကြတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုမပြီးဘူးတဲ့ဟုတ်ကဲ့ပြီးအောင်လုပ်နေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကနော်ကျွန်တော်တို့လည်းပြီးပါတယ်ဒါပေမဲ့ပြီးအောင်လုပ်မယ်တိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးစုစည်းနိုင်မယ်ကျွန်တော်အားလုံးအတွေးခေါ်တွေတူညီသွားပြီဟဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ပြီးရဟိုမင်းအောင်လှိုင်ဆိုတာကကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မတိုက်ဘဲပြေးတာများနေပြီသူ့အနေနဲ့စိတ်သက်ပန်းဖြစ်စီသွားပြီဖြစ်တယ်စစ်တပ်ဆိုခုနစကားကိုကျွန်တော်နောက်ကျောင်းပြန်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလန်းကောင်စီနဲ့ CB တော်လကောင်းဗမာပြည်နယ်အားလုံးတော်လကောင်းကျွန်တော်တို့အတွက် question white ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ2025မှာ question ထုတ်အောင်မှာဖြစ်တယ်ဟော2025ပြီးလို့ရှိရင်လူချင်းချင်းမလို့ချင်းချင်းအားလုံး election ပြန်လုပ်ရကျွန်တော်ချင်းတွေအားလုံးလဲစပိုင်းတစ်ခုမှထိုင်ရမယ် CB လဲထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်ချင်းလန်းကောင်စီလဲထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့ CB တို့ CC တို့တွေမသုံးချင်ဘူးကျွန်တော်အဲ့လောက်ကြီးအဲ့တော့တအားကြီးဟိုပေါ့ impact တအားများတော့လေကျွန်တော်တို့ညီကိုအားလုံးပေါ့ချင်းအားလုံးသဟိုးချင်းအားလုံးကျွန်တော်တို့ထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်ချင်းတွေအားလုံးလူချင်းတဲ့ပြည်တစ်ခုကျွန်တော်တို့တည်ထောင်အောင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ခုနရာထူးဆိုတာဟို CDM ယူတဲ့လူကတော့ဒါကတော့တစ်ဆက်တိုးတက်ရင်တက်မှာမဟုတ်အကုန်လုံးဒီတော်လိုင်းမှာပါဝင်တဲ့ကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပညာရေးချင်းတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကနေပြီးတော့မကဲခမရတို့ကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုဆောင်ရွက်ပေးပါဆိုလို့ချင်းကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးဆောင်ရွက်ပေးမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး question ကိုဖြေမှုဆိုတာတအားခက်တယ်ကျွန်တော်တို့အတွက်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေအားလုံးအနေနဲ့ election ကိုလုပ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့တည်ထောင်မဲ့ကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်မဲ့ constitution ပဲစကားပြောသွားမှာဖြစ်တယ်ဒီကဘာမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ federal သုံးတဲ့နိုင်ငံတွေအများကြီးဒါပေမဲ့ federal စစ်စစ်သုံးတဲ့နိုင်ငံဆိုတာမရှိဘူးလေဒါသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ယဉ်ကျေးမှုနဲ့တွားတာဖြစ်တယ်အမေရိကန်နဲ့အိန္ဒိယနဲ့တူချင်မှတူမှာပဲဟိုဥရောပမှာယူရိုမှာသုံးတာလဲတူချင်မှတူမှာပဲဆိုတော့ကျွန်တော်ချင်းတွေအနေနဲ့ American style ကိုယူမှာလားဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် Switzerland style ကိုယူမှာလားအိန္ဒိယကိုယူမှာလားအဲ့ဒီအပေါ်မှာပဲမူတည်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနောက်ပိုင်းဖြစ်လာမဲ့ပြဿနာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ဖြေရှင်းနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဟိုဟာခါကိစ္စပေါ့ဒါဟာခါကတော့ကျွန်တော်ပြောပြီးပြီလေဝန်ကြီးနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့တယ်လေချင်းလန်းကောင်စီကဝန်ကြီးလည်းကျွန်တော်ပြောတယ်အဲ့ဟာခါမှမပြန်လာချင်ဘူးလားဆိုဟာနေရှင်တာပေါ့တဲ့ဟိုကောင်တွေထိုင်တဲ့နေရာလေးတွေကျွန်တော်တို့ကြည့်ပြီးမှအဲ့ကောင်တွေမောက်ထုတ်ချင်နေရတဲ့ဆိုလိုချင်တာကဒီတော်လှန်ရေးကြီးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟာခါမှာတော့သူကသူဒါချင်းပြည်နယ်အစိုးရနေပြီးတော့မှဒါထိုင်မှာပဲဟာခါကလည်းကျွန်တော်ဟာခါဒီမြို့နယ်ပေါ့နော်စီရီဟာခါနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်တယ်ရှိတာဆက်လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ပြည်သူတွေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုလေဟို question ထုတ်ရင်တော့ question လေးလေးထုတ်ပတ်စံလေးလေးထည့်ပါအောင်နော် တော်လှန်ရေးမှာလူလေးမျိုးရှိဟိုလုံးဝလည်းမပါဘူးကောင်းတာလည်းမပြောဘူးစောတာလည်းမပြောဘူးသူတို့ကသူကသူအေးစင်းနေတာဘာမှဟိုဒီ politics နဲ့ပတ်သက်တာလုံးဝစိတ်မစိတ်ဝင်စားဘူးသူကကောင်းတယ်အေးကောင်းတယ်တော့နားအေးတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးအဲတချို့လူကြတော့ရှိတယ်ပတ်စံမပေးဘူးစောက်တင်ပဲပြောတာအာဒီလိုဒီလိုပဲခင်ဗျားတို့ကပါညာအပြစ်ကြီးပဲပြောတာစံတစစ်ပတ်စံတစစ်မပေးဘူးအဲလူလူနှမျိုးဟိုတတိယတစ်မျိုးကဘာလဲဆိုတော့ပတ်စံတော့ပေးတယ်ပတ်စံလည်းပေးတယ်ပြောလည်းပြောတယ်အကြိုက်ပဲဒါမျိုးလူကျွန်တော်တို့ကကြိုက်တာဒါတော်လိုင်းကြီးပဲတချို့လူတွေကြတော့ဟိုပတ်စံလည်းပြောတယ်ပတ်စံလည်းပေးတယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းကိုယ်တိုင်ပါတယ်ဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့စီရီဟာခါမှာဝိုင်းရနေတဲ့လူတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့သုံးသပ်နေတဲ့အချိန်မှာနော်ကျွန်တော်တို့ဟာခါတွေဒီဒီ global world ပေါ့နော်ကဘာကြီးနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တယောက်မှလေဒေါ်လာ100ပဲထုတ်လိုက်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာခါကိုတင်လို့ရတယ်100ပဲဟိုလာတိုင်းလည်းထုတ်ကြမလို့တခါပဲတယောက်100ကြီးပဲထုတ်လိုက်ဟိုကျွန်တော်တို့ဟာခါအတွက်ပါဆိုပြီးကျွန်တော်ချင်းနေအားလုံးထုတ်လိုက်ဟာခါကိုကျွန်တော်မြေလံပစ်လိုက်လို့ရတယ်ဆိုလို့ကျွန်တော်အခုအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဟိုတကယ်ကိုပါနေတဲ့လူတွေကပဲပါပြီးမှပါလာတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာခါကိုစီရီဟာခါကိုစောင့်ကြည့်ပါဟာခါမျိုးသိမ်းပြီးလို့ရှိရင်တော့ခုနကမေးနေတဲ့ question အားလုံးအဖြေဒီကျွန်တော်တို့စီရီဟာခါတစ်ခုကပဲဖြေရမှာမဟုတ်ဘူးစီရီဟာခါတော့ရှင်းတယ် policy မှာရေးထားပြီးသားဖြစ်တယ်ဟိုဘယ်ကောင်မှဆက်ထိုင်လို့မရဘူးဆက်ထိုင်ရင်ကျုပ်တို့လည်းအာဏာရှင်ကျုပ်တို့တိုက်ရမှာပဲဒါပြည်သူတွေတခြားလူလက်နက်ကင်ပြီးတိုက်ရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ချင်းနေအားလုံးရဲ့ question ဒီ2025မှာဖြစ်လာမယ့် election ကပဲ question ထုတ်တော့မှာဖြစ်တယ်နော်ဒါကြောင့်အခုကျွန်တော်တို့ဟာခါမှာကျွန်တော်တို့မြို့တော်မှာဖြစ်တယ်တခြားနေရာဖြစ်ဟိုကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီတော်လှန်ရေးမှာဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိဘတွေအားတော်လကောင်းနိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ညအိမ်မှာရှိတဲ့ခင်ဗျားစားမယ်တနက်စာလေးကိုပဲလှူပါနော်ကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေရှစ်တိုင်းမှာတွားနေညီကိုတွေရှူရှဲနေထမင်းစားနေရတယ်ထမင်းတော့မစားနိုင်ဘူးဟိုနေ့ကဓာတ်ပုံပို့လာတာတွေ့တယ်ကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တာကမိခွန်းရှိတယ်ဟာခင်ဗျားတို့ပတ်စံပုံပေးနေပဲခင်ဗျားတို့မစားဘူးလားဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာကကျွန်တော်တို့ထမင်းဟင်းဝယ်လို့ရတဲ့နေရာမဟုတ်စားတောက်ဆိုင်ရှိတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူးထမင်းဟင်းချစ်ဖို့အချိန်မရှိဘူးသူတို့မှလင်ရင်လည်းကြောက်ရတယ်စင်လည်းတိုက်ရတယ်အဲ့လောက်ထိကျွန်တော်တို့အသိပေးနေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ခင်ဗျားထားထားတဲ့ပတ်စံလေးထဲက100 200လောက်လေးကျွန်တော်တို့ကိုပေးပါကျွန်တော်တို့အသက်နဲ့မတန်ဘူးလားဒီပတ်စံ100 200လေးကကျွန်တော်တို့ပေးဆန်းလိုက်တဲ့ခြေလက်တင်နဲ့ကျွန်တော်တို့မတန်ဘူးလားကျွန်တော်တို့ပေးဆန်းလိုက်ရတဲ့ဒီဒီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးထားခဲ့ပြီးလီတော်ဒီတောင်မှာကျွန်တော်ပေးဆန်းနိုင်တယ်မတန်ဘူးလားပတ်စံ100တောင်မရှိဘူးလားတန်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဟာကအခုနကဟိုခင်ဗျားတို့လှူထားတဲ့ပတ်စံတွေလှူကျွန်တော်တို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့တိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့အသက်ပေးမယ်လို့ပြောထားပြီးပြီပဲဟာခမျိုးတိမ့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြည်သူတွေရွေးလေဒါတော့စိတ်ကြိုက်လူရွေးဒီဒီဒီမလက်မကိုနှိပ်ပြီးမှရွေးနားကြိုက်တဲ့လူရွေးပိုင်ခွင့်ရှိတယ်အဲ့လိုရွေးပိုင်ခွင့်ရှိနေအောင်ကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာဖြစ်တယ်ပြည်သူတွေအားလုံးလိုချင်နေတဲ့ပြည်ကိုတိဆောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မနိုင်ရင်ဒီစကားတွေပြောလို့မရဘူးနိုင်မှကျွန်တော်တို့ဒီစကားကိုပြောလို့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ခုတိုက်နေတာဖြစ်တယ်တောင်းနေတာဖြစ်တယ်နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးပါ A ṭha tuk. Kha kan mipi hna kan theih dih ko. Keimah pumpak ka dirhmun te ah ral kan tei lai lo ti phan ah hin kan i proof a hau, kan lung ai rual hau ti hi cu kan i rual lai lo ti cu ka phang bak. I kei cu ka chim tawn 85% kan i rual ko. Ral tei ralhrang teinak dingah lungrualnak in a za ko ti hi kei cu ka hmuh ning te si. Cun raldonak ṭawhlanzi a dih hlan ah khi chawl khi kan hei phah tuk. Nainganzi a tam tuk. Cu hlan vialte kan nainganzi hi ral kan tei tik i ṭawhlanzi a dih hnu hman awk ah khin a za cang. Atu hin cun nainganzi zong um hau ti lo. A dih ka ralhrang kan tei bak si. Ralhrang kan ram in Chin state i an kal hnu ah cun kanmah le kanmah cu ai si balmi kan si lo. Zeitluk in atu i kan chim zongah zei bantuk bia kan chim zongah ral pei kan tei rih lo cu. A caan si rih lo. Cucaah cun a dih ka pathama cu ral tei bak kha si. Cu hnu ah cun kanmah le kanmah tham cu ṭha tein rem tein capo kan sai kho lai, bia kan ruah kho ko lai ti kha kei cu ka hmuh i nauh piahtana nauh hma sin timi kha mah khakha thinlung kha nei ko cang hna usih. Zeicahtiah anmah lei Kawlram ah kan um cang. Cucu he tiah khan a cutin an ti e khatin an ti e timi ruangah kan dothlennak hi. kan thazaang der hrimhrim hlah seh. Kan tangka thawhnak ding thinlung hi zor hrimhrim hlah seh ti kha cah kan duh chap ko hna. Siseh, Salai Riva kai lawm tuk. Tha tak tha bawi. Siseh, si. Tha tuk na kan chimmi pawl hi a ngaitu zong nih tu hi tuzan hi na bia pawl hi hi phundang ngai khin an hnan van tun le thinlung tampi na van kan hriphlau ter do le a tha tuk tui na van chimmi te kha kawl kan chim le kawl thei lomi zong kan i vau rong hi kanmah zong kawl kan thiam sasai lo kan ngai cu kawl thei lomi an tampi an tam pah tikah khan si atu na van chimmi te kha atu lio mipi a ngaitu hrang ah mipi ngaimi si le phunlin na van kan ṭhen le cheukhat i zeihmanh dothlennak he ai sai lo bantuk tangka zong thawh lo mi bia zei an chim zong a zeihmanh a poi a ti bak lomi a zeihmanh poi lomi a hrik ti da hmanh thak lomi eh phoi khi kan um kan um tu hai mu kanmah pawng hrawng an um ko cu ka an um hrimhrim le a zeihmanh poi lomi pakhat um tak ko ka zong an mu kha kha hmaan mi si kha kha zei bantuk ka ti hna hnga dek Pu Solomon nih khan cun voikhat cu rak chim bal. Hi bantuk hna pawl hi dothlennak kan te tikah khua pakhat kan tlak lo le cukua khua cun a dang tiin ve ve ah khi ve kan umter te hna la ti kha rak chim bal le zeiti tuah awk theih lo bia khin mu zeiti zeitin me kan tuah hna la hna pawl hi ka ti bia khin vawlei cungah hin um hna la zeiti ka si ko Pathian ser lomi vawlei khi va um sul cukua cu kuat ding kan si Pathian sermi vawlei ah hin um hna hlah seh ti khi kan saduhthah ka cu si le umnak va um ahcun mu cu cun a pei a pahnihnak in na chimmi hi cunak hmanh cun a poi deuh rih rua ka timi si atu ah hin cheukhat cu tangka thawh bak loin minus bia te a vahpi a chim i mi zumh lonak le mi thachiatnak le mi tlamtlinlonak le zeimaw zeimaw khi a herh lo rak a rak au khuangmi pawl tangka zong an thawh bal lo kha kha amai minus pawl mu phoi pawl kan rak um hoi kha pawl kha keimah pumpak zong ka tha ka chiat ter ter cemtu le ka lung a ka dongh ter cemtu le mu midang zong tangka thawh duhmi zong hi i a thawhter lo pawl kan si le Vaurawng zong ah hin voi tampi comment chia hi kan rem lo ngai ruang cu comment chia pakhat an tial ruang ah khin tangka thawh ai timi khi an i thul than cu cheukhat cu le an thawh ti lo cu bantuk pawl kha kha poison bak kan si ko kha na pawl kha cu mu toxic toxic people poison poison poisonous kan ti le thingkung ramkung si va sina si lo pu thul bantuk thahau bantuk mu khi bantuk minung khi kan um ve Cucu a poi taktak mi si. Pu Thu le Thau a lomi phoih pawl kha kan um. Si, cucu cheukhat cu a chim zong an chim ve. Cucun a tangka zong an thawh bak ve. An chim ve. A ti kha bantuk pawl kha an, an um ve le a ṭha ngaingai kha cu. Hi a an lungtlinnak lungtlin lonak tangka zong an thawh bak. A chim zong an chim ve, holh zong an holh ve i hi a ve kha ti ummi kha ummi kha kha bantuk kha cu ahopaoh kan pom kan cohlan. Kan si kan si cio ding bak ka si. Cucun a ṭha cemmi kha cu tu hi cu a tangka zong tampi an thawi anmah pumpak hrimhrim zong hi ai tel taktak mi atu cheukhat cu kan u kan nau cheukhat kan hawi cheukhat a tlun an va tlung bak ral na va do mi zong kan um ve cu mu tu en mu upat dok ka cu kalam tu ka cu nanmah ki ralram um taktak mi uniform a hruk mi tak bantuk taktak bak khan hi thazaang i upat zong kan pek hna i kan i zohchun bak hna kan anmah bantuk nih kan thazaang tampi midang zong kha a kan pek ti kha i a hong lang le khate kha na bia te kha mipi kan dirhmun ti kha reflex a van ko tu ding ah khan kawl na chim ca khan a thei lomi lai Laimi nih khan mu tuzan na bia hmual nei tuk cucun tangka zakhat hi atu ah hin ramleng mi a herh kan ti ahcun chuah fawi tuk kan tuah kan chuah cio tuah hin le ki a herh kan tinak bak ahcun mu asinain a herh rel lo nak khan cu kan hei siang lem cio lo e asinain a herh taktak mi zawn ah tangka zakhat kan nei lo ti i ummi khi khi kan um ka zum lo atu hi tluk nunnak thisen in bak rian cu ko mi zawn a bik kan khualipi laknak atu a herh ning a herh ning mi vialte na van tlangpi in na van chim ko cang i hi zawn atu bantuk khualipi laknak kan timi ah hin Vaurawng zong nih minung ramleng ah hin tangka cash bak atu i vuk ti a tho kho colh dingmi minung thonghra cu kan ting hrimhrim tu ah hin a tlawm cem thonghra cu kan ting hrim thonghra nih hin zakhat cio thaw u sulaw cucu a za mu tu ah hin mu tu kan i tinhmi ah hin a phan tuk a lonh colh hnga zakhat cio thaw hi zia a hi hmanh hi hi hiti rumro i i kaw i hi kan kan i har hnga ti hi kei zong ka question bak ka si ve asinain kan i zuam lai Vaurawng zong hi atu zong saupi hi kho cu tlang au peng hi kan i tim kan timi ka si. Hi zawn te hi cu za lakin mipi Lai lei zu kan zu dawn kan rak tlaih lio i capawl kan turh kan timi mu kan turh kan turh kan turh i zu vialte an chuah hlan lo kan turh bantuk khin tutan cu mipi hi a turh bak kan turh hna lai i an chuah hlan lo in kan tur hau cu kan ko ti kha kan dirhmun te ka si ve ka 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 van i lawm ngai le update ka hin pek ding ka ka hin ka van ruat mi te nan le Haiphai Pu Biak Tin Sang ani kua caan tangka tampi van thawh tawn mi si kam thok tein dollar 200 van thawh kan i lawm tuk. Cun Thla Thang sinin dollar 200 khua min van ṭial lo le khua min zong hi ṭial u law kan i lawm. A ruang cu tutan ah cun khualipi laknak ah hin cun kan khua min bak zong hi i lang chih cio seh ti zong hi khoika khua dah thazaang a chuah hlei khun ti zong hi Hakha kan tlawng cio te lai i mu kan tlawng cio te lai khi tik zong ah khin mai hna hngal deuh te lai cu tutan bantuk i a khua min ang lo mi hna cu Hakha khua kan pha tikah kan min hmai bi ngai te lai le khi khua zoh ngam lo khua hoi ngam lo dawh khualak hna kan i chawh te lai cu khi tiang zong kan ruah chih cia hau. Cun nan khua min zong kha tangka thawhmi van ṭial u ti kha a si khawh ahcun kan kan duh ngai. Cun bik ciah sinin dollar 100 i Hakha Thantlang laknak an van ṭuai chih mu kha kan i lawm tuk. Cun Siang Cung sinin dollar 100 ci kha kan i lawm tuk ki kan i lawm tuk peknak lawmhnak van langhter ta hna usih. Cucun a donghnak vaurawng kan ṭhut zan Friday night ah khan update kha kan tuah manh lo kei kha ka van i manh lo le hi ka van tuah ah khan an kan dih bak kha si le Pu Siang Bik nih khan a rak ṭhumi dirkamhnak ca dirkamhnak a hung ṭhumi thazaang peknak ti khan dollar 50 a van thawh kha kha tu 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 update ka van tuah mu. Cucun vaurawng kan thazaang taktak a simi a tum a tlang taktak i thazaang a chuah kho pengmi nu asinain a dirhmun in ani an nupa in ka theih ning ah mu amah an chim ning ah an an pa nih amah ṭan bak in a ṭang ve an nu nih amah ṭan bak a ṭang ve an nu thawh zat an pa nih ka dang deuh ah khan mu a rak thawh peng ve le cucun cuti bak in dothlennak hin mu mah ṭan bak i ṭang veve mi an si dollar 500 tu i Hakha nak ca khan mu 500 hi cu special tin kut kan pek piak tawn kut kan pek piak ta ṭhan dih ko na cu mu sang men tial valung khua ke si i tu i biatak tein vauruang an tangka van thawh peng mi si upat taktak mi si cucun mah mah zan i rak ṭhumi ki Thantlang lei in kan hruaitu zong a si ve mi hamthok tein vaurawng zong ah hin an chung an chung takhal khin vaurawng in dollar 4000 ti i a ram thok cem vaurawng min kan rak put thlan kan rak thawh lio zong ah hin a rak tho hmasat cem an si hna anmah rual kha mu unau rual ka kei ti ko na amah zong kha dollar 100 a rak thawh mah kha zan ah khan le kut bengnak an riak caan mu kut van beng tan ṭhan hna usih law si van i hlep thlau zoh cio ko hna usih i zoh sawh bak hna la usih khuadang tlak piak i Pathian ser lomi vawlei hna kuat ding bantuk hna kan si sual ve lai timi kha kha cu kan lung ah ni a cheu si lo mu ka moite nangmah caan ka van in pek ta la na lung um bia zong si biahalnak zong siseh update ding siseh na neih ahcun Moite Pu Siang i a van ṭial mi kha van update chih aw. Siseh ka onan ka thei kho ma a tuan deuh khan Thei ka thei thei kho lo thei. le. Okay siseh. Okay siseh kana khan a zeidang ka van kal hlan ah khan update pakhat te ka van tuah ta la cun hika in tuzan ah kan talpi tu ka pa tlang a kan aupi lawng kha si lo in tuahsernak taktak in rung caah a kan dirkamhnak a langhtertu ka hin ka pu Muang sin a min chim ka van pa kha cun van ka ruat thiam la ka hin Mong sin lungtum nih khan rung caah zakhat a van tho timi ka ka mipi nan sin zong khan van thanh ka duh kan lawm tuk ti nak ah zapei van pek piak ta hna usih. Kan lawm. Mong Sing. A min chim na ka pa na min chim kha ka van i palh sual ah khan cun rak ka ruat thiam um kei hi Kawl holh he ka Kawl holh lei ah hin cun ka sifak tuk le vaurawng ṭhiam ah hin Kawl holh lei cun a sifak cemi ka si le van ka ruat thiam ko. Uh, cun hika nak hin uh, ka, ka u uh, Salai uh, Riva zong nih khan a van chimmi kha uh, a ṭha taktak. Kawl holh na thiam ṭung lo zei ruangah thla a chimmi cu a ṭha tuk na, na ti khawh nan van ka ti la si ko nain tuzan ah hin uh, ka pasiang nih background in uh, mah le ti khawh tawk tein a rak ka leh piak le mah thawng in uh, tuzan ah uh, ka u nih River nih ṭha pi ṭha taktak in a van chimmi zong kha ka van theih khawh caah khan ka pasiang zong zong ah khan kei lawm timi kha van chim ta ka tu. I ka u hika hin ka ṭa ka ṭa in kan kawh ko la mu ka ṭa River nih a van chimmi kha nan van theih dih ko la i kha a chimmi kha a puitling taktak. Ai kei zong ka thinlung chungah khin tampi khi tuzan ah kha rian a van ṭuan i a chimmi chung in tlawmpal te van peh ka duhmi tu kha cu zeidah si tiah cun um, innchungkhar kan nei kan innchungkhar hi kan ngai ve cang te hi kan duh kan innchungkhar hi nuam te caan man hi kan duh timi te kha pehpar in mah te kha tlawmpal te van chim ka duhmi cu hi dothlennak ah hin mipi zong kan thaba minung cu thaba khomi kan si caah thabat cu a phung a si ko. I a phung a si ve rualrual in kan tha kan hrim kha kannih kan rian a si ve. I atu hika hin khualipi kan khualipi laknak ding ah hin hi laknak ding ah hin kan tei khawhnak ding ah hin hriamnam a hau. Zei kan tuahnak paoh ah hin timhlamhnak nih hin kan duhmi kan i tahmi teinak he a chuahpitu si caah hin tuzan kan tlang aunak zong hi zeidang ah khan si loin kan khualipi kan laknak ṭhan ding ah timhlamhnak tuzan i kan neihmi si caah hin nulepa hna kum li chung kan ralkap hnulei in a dirtu cu nanmah kha nan si ko. I kan ṭale nih nunnak thap in nulepa sinah u le nau sinah caan hman an duh ko. A si ko natein kha vialte kha kaltak in ram le miphun caah pei kan ṭuan cu tiin nihin ni caan tiangah kum li chung chungkhar hin caan ṭha nuam hmang kho loin caan an hmang. I mipi nan nih nih kan ṭa le an rianṭuannak kan ralkap le an rianṭuannak nan theihpiak hna i kum li chung an hnulei ah lungṭho ngai in nan dirkamh hna i lohma acu kan lohma hi a lai lakah kan um lio si a dih dongh tiang kan kal khawhnak ding kha cu nu le pa nan mah ṭhiamṭhiam kha nan si ko caah tuzan zong update zong kha nan van kan pek update tuah ding zong kha tam ngai kan van ngei i tu kar atu chung i update kan tuahmi ah kan petu kut ah kan samhpiaktu nu le pa nan cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh ko. Nanmah lo cun ral he ei do kho ding le ei tei kho ding kha kan si lo caah kha lungthin ngei bu tein hika nak hin kan ralkap hna he dirkamh pi ko hna usih. Cun thazaang a der ngaimi zong kha kan van um cang ko. E, asinatein kan thazaang a der ai pat tiin kan ngol ahcun zeitindah ka ṭa nih a van chim bantuk khan ralkap kan ralkap hna zong minung tampi a nunnak an liam cang. Kha nunnak vialte a pemi khi zeitindah an thisen an hmai kan khah hna hnga. Cucaah kha vialte nunnak a liammi upatnak in siseh, an i zuamnak theihpiak bu in siseh, hi ral kan dohnak ah hin kan thinlung hi van i hrim ṭhan ko hna usih law, kan kut hi van samh ṭhan rih ko hna usih. Hnek nun nih hin teinak lam kan duhmi a chuahpitu a si caah khan tuzan ah hin van i hnek ṭhan rih ko hna usih. Teinak kan hmuh ni ahcun hi kan i hnekmi vialte he a lak si hrimhrim la lo. Kan i lawmhnak mitthli tu a luantertu a si ko lai caah khan hi thil ṭha, thlaici ṭha tuanbia dawh nan ṭialmi chung tuah hin lungdong lo tein nan kut samh ṭhan dingin kan in sawm hna, thinlung pek ṭhan dingin kan in sawm hna timi te kha hika nakin van chim nan sinah ka duhmi si tampi kai lawm ka pa bawi. Se se Mawite zong nih a si khawh chung in na bia ka theih van i zuam le kha ṭha tuk ṭha tuk kha kha thazaang pek cio si. Le a si tu cu kan caan kal pah thluahmah i kan hika Pu Thawng Ling le Pu Mawng Sing kha caan ka van pek ṭhan hna lai i biahalnak hi ai khatmi biahalnak mu biahalnak bantuk simi van hal chih ka duhmi hna cu nanmah nan um biak mu pin kan caan kha va dongh colh a donghnak kha va si colh cang ko lai pin caan kan nei kan nei thang ti lai lo le nanmah nan huapmi nan ki hruaitu pakhat dirhmun nanmah area hruaitu pakhat dirhmun in mipi hi nan lungning in nan mipi hna hi nan huapmi hna mipi hi lungkhan in thazaang an chuah maw? An thazaang an chuah maw? Nan lung an in tong hna maw? Nan mipi nan huapmi hna mi mu? Cucun titi deuh khin dah van van cawl law nanmah nan huap khawhmi area hin mu thazaang hi nan neih khawh deuh hnga timi zong khi van van chim chih kho te law ti kha ka van in request duh hna. Le si Pu Thawng Ling kha nangmah kha ka van in sawm ṭhan. Siseh dak hrabawi ka lawm i aw kanmah le si khawh tawk te kan ṭuannak ah hin ti khua siseh pengtlang ah siseh i ka cu ka tha nuam ngai ko ka ruah lengpi khi si ko keimah ka phak tawk ah hin cun atu kanmah khua zong khi nikum ah khin Chinland media zong ah khin a ṭhawng bik bak nan si kan ti. Kanmah khua level tein mu. Cun atu CDF Hakha zong ah hin kanmah mi e zong ah khin kan ṭhawng bik ṭhiamṭhiam. A rang bik zong kan si. I porh i porh lei khi si lon mu. I cua lei khi si loin khi khuami khi lawmhnak bia ka chim duhnak si. Ka hei biachim ka thiam lo ngai te. Ruah nan van ka theih lai nak lai zong ah kaan nawl fawn na i. Atu mi e zong khi ka hi mi e atu zuat mi e fellowship ah hin kum khat hmanh ka tling rih lo. Chairman ka ṭuannak hi thlanga thlar sarih riat te lawng si rih. I atu kum bak hin kan vun khi kanmah hi ṭham hnihnak lawng kan si. Ṭham khat kum hnih kha kal cang atu hi ṭham hnihnak chairman hi voi hnihnak ka si. A voi khatnak kha Pu Runuk kha si i ti. I ṭham hnihnak ah hin cun kan ṭhawng ngai ko tiah ka ruah. I dothlennak lei hin tha kan pe ngai tu zong hi kan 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 cawlcang cuahmah khi kan ṭhu sawh lo timi te zong kha vun chim ka duh i keimah ka a rak kan ngaitu Hakha mi e peng khua upa nan dihlak cungah le kanmah keimah ka khuami Haiphai khua nan dihlak cungah khan atu kum zongah hin inntek dirhmun kan si. Vei nih tu an kan timi paoh kha pakan ṭawl an kan ti ahcun kan ṭawl lai. Nannih chung ṭuan an kan ti ahcun kan ṭuan lai inntek dirhmun dakaw kan si timi te zong kha tukum kan cawlcangh lai nak zong hin tha un pek kan duh fawn ko hna. Macun atu NA support team lei khan in paisa kawlnak tete kha rung laknak Hakha laknak ding ca hin program kan ngei. Mah mah kong he pehtlai zong in khan Chinmi a simi paohpaoh kha vei nih ka pu tawk cem khan an vun theih ko lai. Mah nih khan minung pakhat ah dollar pakhat bakin commando team kan ti lai cu vei amah kan pu tawk cem sin ah khan thawh khawh a si. I minung thongkhat kha kan kawl lai kan ti. I minung thongkhat minung pakhat thongkhat in mu minung thongkhat bak kha kan kawl lai ha kha laknak ding caah ti khan in rian kan ṭuan lai timi saduhthah zong kha kan ngei. Cun a peng a khua zong in khi tukum khi a hleice in khi thazaang lak ding le ṭan lak ding kha kan i tim ko timi zong kha vun chim chih ka duh i Cu vun siseh law keimah ka serh dang atu ah Salai Riva nih khan ka lung a vun ka pemh dih i kaa lawm tuk i kan ton kan ṭhut caan aa khat i te. Dothlennak he aa pehtlai hin in ka lung a um a um tawnmi tete hi ka chim rih ko lai. Hi zei si ti ahcun in tu kan dothlennak hi sipuazi tuah sawh khi si lo i Hngawngkhu sipuazi va tuah i aa hleng khomi i hlen sawh kha si lo. Thisen rianṭuannak si. Ram le miphun caah kut pek, ke pek, nunnak pek bak i dothlennak a tuahmi kan si caah hin hi dothlennak he aa pehtlai in kut a hnawmtammi ka ti ko lai. A fel lomi kan um sual a si ahcun kan kut hi tithir in kan i ṭawl hna lai ti hi ka chim duh. Ziah ti ahcun phungthluk a si maw phungthluk a si rua ka ti kan pupa hna phungthluk ah phaisa hang a kha ti si. Cucan hi phaisa hang a kha timi hi ningcang loin a tawngthamtu pumpak cung lawng a si lo kan miphun ningpi in kan tuar khawhmi a si. Bible ah kan hmuhmi si cahcun dothlen hi kan tei lai nain khi bantuk tete Pathian lung kan tlin lo ahcun Pathian kan lawmhter lo ahcun kan dothlennak hi a caan hi a sau khawh a sau kho timi zong kha ka vun chap chih duh. Ahohmanh nan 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 fir nan ei ka ti duhnak si lo. Ka chim duhmi cu hi kan dothlennak hi a dikmi dothlennak si. Sipuazi hmawngkhu tu i aa hleng kho i hlen sawsawh si lo. Thisen rian a si, thisen man a si. Caah cun atu kum thong le kum 25 kan lamthluan ah hin cu bantuk dinlonak, fellonak lungput a ngeimi hruaitu upa phaisa tlai supporter kan um sual ahcun atu bak i bang kan miphun ca ṭha deuh lai. Cu bantuk lungput kan ngeih ahcun kanmah tein kan i theih, Pathian a kan theih. I tel ti hlah usih. Kan miphun ca hlawknak si deuh lai. Ti zong kha ka bia a fak deuh sual maw? I ho pumpak ka ti duhnak si lo. I ka vun tenh ta duh. Cun tu kan dothlennak ah hin raldohnak le naingan hi kan cawh lengmang. Atu bianabia ka vun chim ko a si ahcun Falam kan lak lai CC nih kan dihlak i bawm in Falam kan lak lai kan ti tikah kanmah nih kan lak lai ti khi khoika paoh khin a um khomi a si. Tulio kan thinlung put mu, dothlennak kan lungput. Chim duhmi cu kanmah nih kan tei lai, kanmah nih kanmah ram khi MP zong kan i cuh lai, kan uk lai ti khi chim duhmi a hei sawh duhmi khi si. Ima kha kha nai ngai ji MP cuh kha a si rih hrimhrim lo ti kha kan thinlung um seh ti khi ka duh. Atu cu ral tei caan a si kan dihlak kan i bawmh caan a si ral kan tei dih khin hodah aa lawm lai kan ralkap hna lawng an i lawm lai lo supporter lawng an i lawm nan i lawm an i lawm lai lo kan mipi dihlak lawng an i lawm lai lo hmeinu hmeipa Bawizung atu i kan hnulei vei nih Francis nih a chim kha mu. Phaisa an hal hna i ralkap pawl nih phaisa an hal hna i thongkhat thonghnih zanga an hal hna i thil le phang bu tein saya saya an ti hna an pek hna a ti kha. Khi bantuk luning ci dah umnak hmun mipi nih zapi zaran nih hmeinu hmeipa nih zalonnak kan hmuh lomi dirhmun kha hmeinu hmeipa nih zalonnak an hmuh lai. An i nuam lai, an i lawm lai. Chim khawhnak nawl an ngei lai. Rai an ngei lai. Mah khakha kan tu kan dothlennak a muru cu a phi cu si lai. Cucaah cun hi kan dothlennak hi politic nainganzi i cuhnak MP i cuh a si rih lo. MP cu hi ral kan tei tikah aho paoh nih i cuh khawh a si te lai i hi kan ral teinak ding ahcun hmun khat te ah CBSCC ti um lo. AA belte tu cu biaknak zong kan i khat lo, zumhnak zong kan i khat lo. AA tu cu keimah pumpak dirhmun in mu lungwa sawm ding ral teipi ding zong ka duh lo keimah pumpak dirhmun sawsawh mu ral teipi dah vei dak zong khan ke ka siram lo ka ti ko lai cu sihmanhsehlaw Chinmi a simi Laimi a si komi ziah ral teinak hmun kha kan dirṭi khawh lo nainganzi kan kan i cuhsak Falam cu kanmah nih kan uk ding si Hakha kanmah nih kan tei lai kan uk lai ti lungput kha atu ah hin kan ngeih rih awk a si lo. Pakhatnak ral kan tei dih lai tu ah Salai Riva nih chim bantuk khan ral kan tei dih in nainganzi cu MP cu aho paoh nih zalen taktak in i cuh khawh khi si te ko lai timi te zong kha a pahnihnak ah vun chim ka duh im cun atu ah a hnu bik ah vun chim ta ka duhmi cu kan lung a tawi tukmi hi hi ka lung a tling kho bak lo. Atu hi zubui zubui men can mei can tel hi kan duh. I Laimi ah zubui zubui kua lai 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 i phak lo ti kha kan pupa holh ah ka theih bal. Cucaah cun zubui kua kan laih kan lei kan phak lo khi poi tuk tinak khi si i. Zeilo ruangah maw dinfel lonak ruangah mipi lei ka theih tawnmi nan thazaang zornak pekchanhnak lei ah aan dawntu hna thinlung damlonak le i zumh lonak i lunghrinhnak tete a ummi dihlak kha tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga cun kaltak dih cang u. Hohmanh i zum hna usih, i bochan hna usih, i bawm hna usih, i lunghrinh hna hlah usih. Cuticun in kan si khawhnak zawn cio khan ṭang usih law maticun Chinmi kan dihlak caah hmeinu hmeipa nih zalonnak an hmuh lai. Kan Lairam kha pangpar van a par ṭhan lai. Tukum Christmas cu kan ralkap hna nih an chim lengmang mi nuam tein Hakha kan hmang hna lai, kanmah le kan khua le kan ram cio ah kan tlung hna lai, kan hmang hna lai timi bia zong kha a tlam a van tling lai timi kha uh, Dr. Bawi siseh chim zong ka vun thiam lo i ti ka lawm tuk. Kan lawm taktak. Kut beng hna usih. Nan na umnak khua, nan na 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 huapmi khua biatak tein a cawlmi tulio min ai chal kho bak nan si. Tutan tutan bantuk an khua min i chal caan bak si kan ti le mu voidang tu ah khin min chal lo caan pi min i chal khi hruh si si le dothlennak tuah lio ahcun min i chal hi a fair bak a thiang bak kan ti le mu tuan deuh kan rak au lengmang mi min chal caan bak si kan khua ti i min chal caan zong si pumpak zong in i chal hi a phu bak thil dang a tik lo caan lo vialte i min vai chal len kha mit kem le hna kem ti zohchia khen hru khin um si le nan cawlcanghnak nan khua nan cawlcanghnak cung tuan te kan rak kan rak theih lengmang vang zong in haiphai khua hi nan cawlcanghnak nan khua lebang cu kan rak theih pengmi si a haiphai khua an cawlcangh ṭha ti kha kan rak in thangṭhat cio pengmi hna si le si kan i lawm tuk nangmah lungtho tein nan huap khawhmi kha khi van hruai rih ko hna law Ti zong kha ve ah van chim chap te ka van duh ve le. Si atu na bia na bia tuan deuh i a donghnak man ṭhut zan ah khan kei ka ṭhu lo nak khan ka i Pu Siang he ṭhu lo le Pu Siang bia kha kong khan yoh hma zei ti hme Pu Van nai chin chiah ti maw hla kai sak lo mal kan nu nih a ka sik timi kha le le mah kha kha ti a zoh a ṭhat lio cam caan je hme na mak le he ti bantuk hla deuh ka si rua ka ti kha atu hi kan dothlennak biatak te cawl caan a si le cawl caan biatak te cawl caan ah mipi hi zeitin dah kan um cu tu hi le hi zong ke zong a pei ka ti kho ngai cu thazaang chuah caan bak si cu le cucaah cun lungdong loin hi nan chim lengmang penalty area bak ah tu i phomh lio bak si cang ko cawl caan bak ka si ko mipi hi tin hi ka kan an kan chimmi bia vialte hi bia lawng te an si ngaih phu lawng te lak phu lawng te an si kan lawm tuk rak kan rak kan rak kan ṭhutpi ko Pu Thawng Ling na cungah kan lawm tuk. Asiahcun Pu Mawng Sing kha si nangmah caan van pe law kan si tuan deuh kan halmi bia kha ka van cahmi bia zong kha liok ṭhat ṭhat tawk bia kha kan leh chih law nangmah caan ka van pek za ṭhan. Ka lawm tuk a voi hnihnak caan ka hmu ṭhan i ka lawm tuk ti kha a hmasa ah chim ka duh. Na question kha a ṭha bawi na question kha question ṭha ka hmu i ka lawm ngai ti zong ka chim ka duh. Zophei khuatlang kan cawlcannak kan ro kan zo si ahcun 2024 hi a hlei in kan ṭhawng. Bawipa thawng in Zahan nai general meeting kan tuah zongah kan upa cheukhat an khuaruahha. Kan Chin hruaitu le kan chimi cu Bawipa thawng si. Mah tluk i kan ṭhawm hi aho thawng si lo Bawipa thawng si ti kan chim. Tu zong ah chim ka duhmi cu 2025 Hakha lanak siseh tiah tuzan ah tlang na kan aupi. A si ahcun mahka hi teh zeitin na kan tuah lai ti a si ahcun Zophei a simi paoh ranleng a ummi nih Zo Hakha lanak caah zakhat cio kan thawh ho ti zong hi kan lung ah chuak. Zophei vialte nih zakhat cio kan thawh lai i mi-ek nih zakhat cio an thawh lai i Senthang nih a tho a si ahcun Me inn zinan rawn cia te i CDF kan fale le CNA kan chiah hna lai ti ka ruat. La nan duh maw? Kan duh. Te nan duh maw? Kan duh. A si ahcun kan chuah lai lo maw? A sau tuk cang i kum li a si cang i a kan rei a thei tuk, kan hal tuk. A hman. Kan hla, kan hla kan zo kan zo ṭhan sia cu halnak thluachua pinlei ah lawmnak um ti si. Na hal tuk bu ah kum li chung na thaw hnu ah na hal tuk bu ah atu hi zakhat rum vawrong au thong vawrong zung thiam ah hi hei thawh. Hakha lana ca an ti ah hi hei thawk cio usih. Hakha peng Thantlang peng kut san caan si. La na duh maw kan duh, tei na duh maw kan duh, kan duh siat kan chuah hau. Kan fale Laitlang ah ummi CDF ah khan nan si ah Zophei Hakha Zophei CDF nan si ah CDF pohpoh le CNA pawl an nunnak pakhat te ui loin ramtang ah an um. Lairam an dirkamh. Nangmah le keimah teh zakhat ta in 50 ta in kan dirkam ve le lo maw? Atu kum cu ka hi Salen Riva nih a chin bang kha kan te kum siseh ti si. Asiloah na thawh lo ah cu teh zeitindah mi hmai kan khat lai? Thisen nih a kan auh tikah nang teh na min aa tel lai lo. Na thawh hrimhrim hau, ka thawh hrimhrim hau. Atu Vawrong zungthian nih a kan aupi i asa 80 khat za thum chung kan au le ti si. Mah kan au chung ah hi za thum chung kan au chung ah hi Zophei a simi vialte ramleng ah ummi vialte kan thoh lai, kan chuah lai. Hakha tein na duh maw? Kan duh. Hakha lah nan duh maw? Kan duh. Chuah hna usih ti zong chim ka duh. A zei khon si zong ah tei rak kan riah piak ko u. Kan nan tei riahnak hi Bawipa nih a thei lai i Vawlram zung thian nan tei riahnak miphun ca nan aunak miphun ca nan tuannak nupi le fa hmanh he ṭha te ṭhu lo i dothlennak caah ka ti khawh tawk i ka ṭhu lai i ka ti khawh tawk ka au le a timi Vawlram zung thian Bawipa tu nih damnak in pe hna sehlaw ṭhawmnak in pe hna sehlaw lam in hruai ko hna seh ti zong chim ka duh. Tuzan a kan ṭhupi a kan ṭhupimi Salai Riva na biachim a ṭha tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law Hakha CDF ah Bawipa nih lam in hruai hna seh. Nangmah hrimhrim hi na biachim kan zoh tikah ka lunghmui tuk. Na biachim le na ṭhu, na umdang kan hmuh tikah ka lungtling ngai. Ka lawm, kan lawm, kan lawmpi tuk. Na rianṭuannak ah siseh, ralram na umnak ah Bawipa tu nih in ven seh law in in pui ko seh ti zong chim ka duh i tuzan na kan ṭhuhpimi Ka lunghmui tuk hringhran. Tuanbia cu tuanbia nih a chin te lai i a thawh lomi kan caah cu ngaihchia kan si lai i a thawhmi ca cu lunglawmnak a si te lai ti zong chim ka duh. Atu ka chim cia bang Vawrawn tlang Vawrawn zungthiam tlang a kan thlahpi i taw a kan relpitu kan u le nan cungah ka lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih nung khuasuan le damnak in pe hna seh law nan innchungkhar nan zohkhenhnak cio ah Bawipa tu nih in zohkhenh hna seh ti zong chim ka duh i ka lawm tuk. Bawipa nih teinak kan pek seh. Theih ka duh bikmi cu rungtlang kan la cang ti lawng theih ka duh ti ka bia ka dong te ka lawm. Vut bek hna seh mu ri Si, a bikin tu Zophei nanmah na dirhmun in hruaitu din na sinak dirhmun in ṭhawng ngai le lunghmui ngai in mipi nan hruai khawhmi hna le thazaang nan pek khawhmi hna le nan cawlcanghmi cungah khan kan rak lawm ve i upatnak zong kan in pek hna i tukum ah ṭhawng chinchin in dothlennak caah ke cawl khawhnak thazaang Pathian nih in pe rih ko hna seh ti kha ka van chim duh le si Salai Riva kha ka van sawm hlan ah kanmah le kap khan update ding hna van um maw? Hika hin Salai Salai Sang nih oh Salai Sang nih River ca khan lakphak ti dinnak ah dollar 50 ka van a van hlut oh a van hlut i khakha Pu Pu Siang kan Pu Siang nih khan khakha van tawlrel te seh kan i lawm tuk mu. A kut kut bek ta si mu Salai Sang hi thazaang van chuah kho pengmi si i si Salai Riva hi coffee lakphak van din van sawm a phu bak mi si a bia pawl hi tuzan a bia cu a pin taktak hmul thi zong a ling dih i vei a bia ngaih cu vei thazaang a um taktak si kan lawm taktak man kan thut tuzan man kan thutpi khawh hi ciammam tein vei ah na rak kan telpi ṭhan te lai i vei ah ciammam tein mipi thazaang khi atu len chim bantuk mipi thazaang peknak bia hrimhrim hi ciammam tein na kan chimpiak ṭhan te lai ti zong hi keimah pumpak zong ka van ruat ti mu caan remcang ka dang te zong kan kawl ṭhan te lai i kan i lawm tuk si tu cu nangmah Pu Van van ten ta duhmi um maw? A um lem ti lo. Ah, Salai Riva kha si lakphak dinnak ah dollar 50 tein ka van rawt ve la. Mm. Se kha kan i lawm put veng vi si mu. Mm. Se se se. Si cun kha Salai Riva ah nangmah si cang van pek ko hi mu nangmah nih khan a ṭha ne ting tiang cun a donghnak zong si cang lai i kha tuzan ca tuzan ca cun mu le kha kha na bia ngaih nuam bak na bia hmual nei bak le pasal patling dothlennak lungput taktak he a nai pe bak i na dirhmun bak na van chimmi bia cu vei kan i lunghmuih taktak si upatnak he ka van in sawm ṭhan. Na aw a chuak rih lo ee. Ah, ko nan thei kho cang ma? Thei cang aw. ဟုတ်အာကျွန်တော်လည်းကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်တယ်ပေါ့နော်။နံပါတ်1ကတော့အခုလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဖန်ရောင်းကနေပြီးတော့မှအာဟာခါမျိုးသိန်းတိုက်ပွဲအတွက်အဲတစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒါပထမဦးစွာကျေးဇူးတင်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပေါ့နော်။ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ဆုံးလည်းဖြစ်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့ကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တဲ့စကားကဘာလဲဆိုတော့ဒီဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပါကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီအတူတူသွားမှသာလျှင်အမြန်ဆုံးပြီးမှဖြစ်တယ်။ဒါပါပဲကျန်တဲ့ဟာမရှိပါဘူး။ထူးခြားတာတစ်ခုလေးကတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီတော်လှန်ရေးစခါစားတုန်းကဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြည်သူတွေလည်းတအားကိုစိတ်ဓာတ်တက်ကြွကြတယ်ပေါ့နော်။ပြည်သူတွေလည်းတအားပါတယ်။နိုင်ငံခြားလည်းပါတယ်ပြည်သူတွေလည်းပါတယ်ပေါ့နော်။ဆိုဘာကြောင့်မလို့ကြားကာလမှာကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းကလည်းအင်အားလျော့သွားတယ်ပြီးတော့မှပြည်ပလည်းအင်အားလျော့သွားတယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဒီကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းပြင်မကင်းပါဘူး။ဘာလို့လဲဆိုတော့ connection တအားဝေးသွားလို့ပါကျွန်တော်တို့တွေကြားထဲမှာပေါ့နော်။ကျွန်တော်ကတော့အရင်ကအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ထားခဲ့ကြရအောင်။ကျွန်တော်ပြောငိုက်ထင်မနာဦးစလောကကတူမီချဟို channel တွေလည်းမတွေးချင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်မှာတော့အတူတူဟာခမြို့ထဲဝင်ရရအောင်။ဟာခမြို့ထဲအတူတူသွားကြရအောင်ကျွန်တော်တို့ဆိုတော့ဒီနေရာမှာအားလုံးအားလုံးပေါ့ကျွန်တော်ချင်းအားလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီထောင်စုမှရှိတဲ့ညီကိုအားလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်မှာချင်တာကတော့ခံယူချက်ကိုပြင်ကြရအောင်ဟိုငါအတွက်ငါလူမျိုးစုအတွက်ငါမျိုးနွယ်အတွက်ငါဟိုငါအတွက်ဆိုတာတွေမထားတော့ဘူးငါတို့တွေအတူတူတိုက်ကြရအောင်အတူတူချကြရအောင်ကျုပ်တို့အားလုံးအတူတူတွေပဲနော်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဒါစီလုံးခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟာခါမှာရှိတဲ့စက်ကောင်စီက900မကျော်ပြောရမယ်ဆိုရင်ပြည်သူစစ်တွေများတယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာလာပြီး CDM လုပ်တယ်လို့အများကြီးပဲပြည်သူစစ်တွေဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်အားလုံးဒါအင်အားတည်ဆောက်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အားလုံးဒါကြိုးစားကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟာခါဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီတိမ့်နိုင်တယ်အေးစေးမတိမ့်နိုင်တဲ့အကြောင်းကိုမရှိဘူးပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာဟာခါမြို့တင်းတိုက်ပွဲပြီးသွားပြီးမှကျွန်တော်တို့တွေအာဝတ်တတ်မယ်ကျွန်တော်ချင်းယူရနဲ့ခင်ဗျားတို့တော်တဲ့အတွက်ဟိုနောက်တတ်မယ်တွေလာမလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့မတိုက်ခင်မှာလာလုပ်ပေးပါခင်ဗျားတို့ကျွေးချင်တဲ့ဟိုနောက်သားတွေဝတ်သားတွေခင်ဗျားတို့လူချင်တဲ့ဟိုချင်းယူရအထည်တွေပေါ့လိုက်စောအဲ့ဒါတွေလာအဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့တည်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်မှာလာမအောင်နေ့တွေလာမကြပြနဲ့ရေမခုံဘူးကျွန်တော်တို့နော်ကျွန်တော်ညီကိုတွေတေဆုံးပြီးမှလာပြီးကျွန်တော်တို့လာမကျွေးနဲ့တားကောင်းကောင်းအဆင်မပြေဘူးကျွန်တော်တို့အတွက်လေကျွန်တော်တို့ကတောတဲ့တောင်ထဲမှာအတူတူရုန်းကန်ခဲ့ကြရတယ်ကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေကြာဆုံးပြီးမှတော့ကျွန်တော်တို့တွေကြာဆုံးပြီးမှတော့လာပြီးမပြောနဲ့အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာအဲ့ဒီခင်ဗျားတို့လှူမယ်တမ်းမယ်ဆိုတဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့လှူပါပတ်စံများတယ်ကျွန်တော်တို့အတွက်အကာအကွယ်ရှိလေပဲကျွန်တော်ကြေစံများများရှိမြန်မြန်ပြီးမယ်ကျွန်တော်တို့ကြာဆုံးတဲ့လူနည်းမယ်ကျွန်တော်တို့မှငွေကြေးမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းလည်းကြာမယ်ကြာဆုံးရဲဘော်လေးများလာမယ်အိမ်မပြန်နိုင်တဲ့လူလည်းများလာမယ်နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ညီကိုတွေလည်းသူများနိုင်ငံမှာအဆင်မပြေပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအမြန်ဆုံးရှိသမျှအင်အားကိုနောက်ဆုံးအကြိမ်တူတူရုန်းကန်ရအောင်ကျွန်တော်တူတူရုန်းကန်ရအောင်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ဒါပါပဲတော့ကျန်တာကတော့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ချင်းတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်ချင်းတွေကစကားပဲများတာပါရံပဲဖြစ်တာပါဒါပေမဲ့တခုခုအရေးအကြောင်းရင်ဆိုရင်တော့သူများတွေပြောရင်ကျွန်တော်တို့ကမခံချင်ကြပါဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ဗီဇမှာကကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီ family ပါအားလုံးတူတူကြိုးစားကြရအောင်ပါစန်ထမ်းပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒါမီအေးပဲဖြစ်ဖြစ်ဇောက်ခွားပဲဖြစ်ဖြစ်ဗျာကျွန်တော်ကတော့ချင်းအားလုံးလိုပဲဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးတော်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့တင်ကြရအောင်သိချတယ်ကျွန်တော်တို့တမိုင်းရေးထိုးနိုင်မှာဖြစ်တယ်ရခိုင်မဲအရင်တိတ်မလားကရင်မဲအရင်တိတ်မလားကျွန်တော်ချင်းတွေပဲအရင်တိတ်မလားပေါ့ဒီရဲ့တော်လှန်ရေးတမိုင်းမှာဘယ်သူအရင်ယူမလဲကျွန်တော်တို့ဘယ်သူအရင်နိုင်မလဲနိုင်ပြီရင်လည်းကျွန်တော်တို့အတူတူမြေပြတ်ထိဆင်းကြရအောင်နေပြည်တော်ထိဆင်းကြရအောင်ဟိုတိုက်ကြရအောင်ဟိုမင်းအောင်လှိုင်ကိုမောင်းထုတ်ကြရအောင်အာဒါပါပဲအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကလောမတုမို့ Kan i lawm Ai taktak. ai cang tluk ah ka ruah. Nangmah mah bantuk lungput hi nei cio si law a tuang tuk hnga. Le ai thawh lomi zong hi dothlennak ah hin party le picnic tuah tluk bak khin a nuam men hnga ti awk tluk hin mu na lungput cu a vei pical bak tha taktak si thazaang tampi na kan pek hi na bia cu vei ro ro roling taktak mi bia lawng te na kan chim kan i lawm taktak thazaang tampi na kan pek si Asi ahcun si tuzan ca cun kan donghnak lei kan van kal cang ko lai i si tuzan a rak kan ṭhutpi khomi hika hika mi lei in Pu Thawng Ling, Zophei lei in Pu Mong Sing, kan Salai Riva nan cungah kan i lawm tuk i i atu i khualipi laknak hi cu kan dihlak te i thazaang kan chuah cio khawh nakhnga ding kha a lam kip in kan kawl khi si ko i tu ka chim bantuk Vaurawng zong nih cun kan Update thiam van tuah ta tak thla bawi na van ṭial mi kha. Oh eh si si no si ka van ka van ka van ka van tuah lo Pu Thawng Ling Pu Thawng Ling oh si ko cu Thawng Ling Lin na ṭial sual. Mm. Oh Thawng Ling si Thawng Ling Mm. Lin ka cungah Thawng Lin ti a ṭial le Pu Thawng Ling hi anih ka dang a vei zong ah Hakha sinah khan a thawh pengmi sinah atu atu zan hi na kan nan biachim mi nih thazaang van pek le sila a van chap ṭha a van thawh ṭhan le thawh peng Tu kan sin i ṭhumi cu Oh eh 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 si maw si maw oh si cak si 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 Thawng Lin te ṭial tikah khan kai lak lo le si Um si pu pu sia nih van ti van thawh peng mi si tu zong van thawh van thawh ṭhan mi si le atu vau rong van ṭhut ca khan mu kan rom tu kut van beng ṭhan ta riu si ce hoi hoi kan hoi hoi he chat ti an i nolh len lio ah hin kha ar ko i rak um pi mi hna khuadang pi rak hoi mi hna kha kan um rih ko le kha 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 ka van au cuahmah rih ko lai i ngol lo in vau zong hin an chim bantuk khan khua caan ah khan cun kan ba ngai ve tawn kan aw a ngai pah ve cang asinain kan ralkap hna thawngpang khat lei thawngpang kan theih tikah khan um sawh kho ding kan si lo midang hlei hi an um cio lo media thut le ti van i hi bantuk tlang man au zong hi a rak fawi ve lo tikah khan kan van in he ve lengmang a si ko cu lo cun a fawi ve bak lo kanmah kan dirhmun zong mu in hnek cio ko hna usih ti kha donghnak le khan van chim ka van duh le hi thaizan thaizan tiang hi atu kan au mi hi kan van peh lai i kip zan khin cun a van biapi tuk cangmi atu lio ah ki a van hnak kar van ten lo awk ṭha lomi Kalaymyo le Kankaw karlak i thil ummi vialte kan theih dih i mah hi ca hin caan man lak ta si te lai hi ca zong khin rak tim lam cia hna u thazaang chuah than khawh kha thazaang pek khawh kha rak tim te rak ruah chung hna ti kha donghnak ka van cah duh hna. Asi ahcun si kan tuzan cu mah vial si lai i a rak kan zohtu thazaang a rak kan petu kut samhmi thazaang kan petu comment ṭha kan pemi nan dihlak cungah kan lawm tuk a rak kan ṭhutpi hi ka bia ṭha ṭha a kan ruahmi cungah khin hlei in nan cungah lawmhnak a kan nei i nan zawn cio ah ṭhawng chinchin dir kho ding in Pathian nih thazaang an chap chin ko hna seh zong kha van chim ka van duh le cu donghnak ṭha kan campiak ding in ka ne Pu Thawng Ling nangmah tu kha ka van sawm lai i cucun kan tuzan kan kan program cu kan khar ko lai. Thlacam hna usih. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang ralkapbu bawipa kannih kan biakmi kan Pathian tuzan caan hna zong hi damnak he caan ṭha he kannih ka Dothlennak he pehtlai in Vaurawng buantual ah kan ṭhuṭi hna i Pathian Bawipa nangmah bochan in hi dothlennak a dik lomi Pathian Bawipa ukhruainak doh ding ah le a dikmi nangmah in a kan duhpiakmi thleidannak a um lo i sifak ngakṭah nih Pathian Bawipa zalennak an hmuh khawh nakhnga ding caah hi program a kan thawkpi nangmah na si lai ti zong kan zumh i a donghnak a teinak a kan petu zong nangmah na si lai ti kan zumh caah kan i ruahchan caah ni lawm ko. Caan ṭha na kan pek, kan biaruahnak hna tluang tein na kan telpi caah kan i lawm. Minung kan sinak ah hin nangmah Pathian Bawipa na duh lo ning in kan chim kan relmi kan tuah kan sermi hi an um ko lai. Sihmanhsehlaw na kan ngaihthiam caah le ah le hmailei zongah na kan ngaihthiam i Pathian Bawipa nangmah na duh ning tein Pathian Bawipa ani le caan Pathian Bawipa na khiah ni ah teinak zong na kan pek lai caah kan i lawm tuk hringhran. Pathian Bawipa khika ah kan miphun hawi kut miphun le ram caah kut le ke a pemi nunnak a pemi thisen a luangmi vialte khi a lak na siter lai lo ca zongah na min kan in thangṭhat. Thlaici ṭha bantuk na kheuhter lai i Pathian Bawipa nangmah na kan pekmi kan khua le kan ram Pathian Bawipa vawleicung dihlak ah kan ngeihchun te kan Jerusalem khi Pathian Bawipa nangmah nih teinak hnangamnak na kan pek ṭhan i cawhnuk le khuailati a lennak ram ah Pathian Bawipa na kan serpiak lai ca zongah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Tuzan kan aunak kan chim kan relmi vialte na duhning thluachuahnak kan pek piak law kan tlamtlin lonak kan chambaunak vialte kan. kan ngaihthiam sawh ko hram. A kan ngaimi mipi lei thinlung chungah Pathian Bawipa nangmah nih rian ṭuan law tukum ah hleice in Hakha ralhrang Pathian Bawipa he kan kan i ka, ka, kan karlak ah Pathian Bawipa hi ralhrang hi anmah mihring kan huat hna a si lo. Pathian Bawipa an tu an sermi an ukhruai ning a ṭhat lo caah Pathian Bawipa kan nih nih kan kan i runven i kan doh hna a si bantuk in Pathian Bawipa ṭha bik in an thinlung chungah rian ṭuan law thi le lohnak le thisen luatnak a chuah hlan zongah an thinlung chungah rian na ṭuan i daihnak in Pathian Bawipa lam na kan hruai lainak ca zongah thla kan cam i cuti cun Pathian Bawipa a si khawh lo zongah Pathian Bawipa teinak kan hmuh i kan Chin miphun khualipi a simi kan Halkhapi zongah khin na min sunparnak kan thangṭhat ṭi hna i Pathian Bawipa nangmah dawtnak le vel hi a thar in nuam te le zalong tein Pathian Bawipa kan i pumh khawmh khawh ṭhan i caan ṭha kan hman khawh ṭhan nakhnga na kut cungah a ummi Pathian Bawipa na thil ti khawh ṭhawnnak nangmah nih kan ṭhumh tlak ko sawh. Hmailei caan kan tang rihmi vial kan caan tang rihmi vialte zong na kut chung kan chuan ṭhan. Na kan tlanhnak Jesuh min zaangfah hal in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk si Lawm cun. tuk ee. Bye.